Аламай күн сыламынан үмүк күн үтүө булуохтун ытыктабыллаах киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Тапталтан, эрэлтэн саҕаллан, үрүҥ күнтэн күүс ылан, олох кэрэтин уһансыаҕын, үтүө мааны сыарданан күндү көрөөччүлэрбит. Бүгүҥҥү бириниилээн саҕалатахпыт Дая Барашкова уонна Микиитэ Аянитов. Онон бүгүн олунньу 11 күнэ күндү көрөөччүлэрбит нэдиэлэбит күнэ ханыы күн, күҥҥүтүгэр ситиһиини, кыайыны-хотууну, түбүктээх буолууну баҕарабыт. Буоларына курдук биһиги аһаҕас эпиэргэ үлэлиибит. WhatsApp-пыт нөмер уларыйбат 894 219 22 62 эпиэргэ эһиги сырдаҥ хонуннаргытын биһигиннин үллэстиэххитин сөп. Биһиги биир идэлээхтэрбит бэлэмнээбит интэриэһинэй сюжеттарын, интэриэһинэй ыалдьыттары кытта кэпсэтиилэр баар буолуохтарын күндү көрөөччүлэрбит үүттээх чэйгитин куттуҥ, кофеҕытын оҥостуҥ уонна саҥа күн биэриини астына дуһуйа көрүҥ. Күҥҥүт көдьүүстээх, ситиһиилээх, сэргэх буолуохтун, оттон билигин республикабыт үрдүнэн хайдах күн-дьыл турарый истиэҕин. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн хас сыл далта чааса киин улуустарга 42, күнүһүн 35 градус тымныы, илиниҥэргэ 45, күнүһүн 32 градус тымныы буолуоҕа. Хоҕуруу улуустарга хас сыл далтаҕа 30, күнүһүн 40 градус тымныы, Бүлүү умнаһынан 34, күнүһүн 40 градус тымныы буолуоҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан 29, күнүһүн 28, арҕаа улуустарга 32, күнүһүн 18 градус тымныы буолуоҕа. Халыма Индигир улуустарыгар биэһин биир, күнүһүн 36 градус, Дьааҥыга сырдалтаҕа түөртөн биэс, күнүһүн 33 градус тымныы буолуоҕа. Хотугулуурга улуустарга 33, күнүһүн 27 градус тымныы. Туймаада хочотугар сырдалта чааска 38 градус тымныы, салгын баттаһара 7,5 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕаттан Хөкүндэҕэ 1 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа, күнүһүн 34 градус тымныы буолуо диэн Күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайт иһитиннэрэр уонна эрэннэрэр. Үмүк күн сонуна үгүс болохтун халгыы республика хүрүн сонуннара. Эфиргэ сырдааҥы уһуннары көрөҕүт студия Александра Черноградская үлэлибин үтүө сырданы. Госдума китэһинчэ хүрбэ биэс сыл тохсонньу маҥнайгы күнүттэн байыаннайдар биэнсийэлэрин эбии индексациялыыр туһунан сокуон бырайыагын дьүүллэһиэҕэ. Ол туһунан председатель Вячеслав Володин эттэ. Сокуон барыла бастакыннан көрүллүөҕэ, байыаннай биэнсийэлээхтэр уонна кинилэргэ тэҥнээн быраабы араҥаччылыыр уоргаттарга үлэлээбиттэр, үрдэтиллибит төлөбүрдэри түргэнник ылалларын туруорсуохтара. Өр сылларга дойду уонна дьон-сэргэ көмүскэлигэр үлэлээбит, куттал суох буолуутун хааччыйбыт, бэрээдэги олохтообут дьону өйүөххэ наадатын Володин эттэ. Пенсияҕа эбии индексация, инфляция билигин, билигин баар таһымын учуоттуохтаах. Михаил Ефимович Николаев аатын сүгэрэ түөрт үс нүөмэрдээх Дьокуускай куорат оскуолата республика биир саамай улахан үөрэх кыһата буолуоҕа. Билигин манна бүтэһик түмүктүүр үлэлэр бара тураллар, оскуола сүрүнлэтэ бүтэн, мебели таҥаллар, сууйаллар-сотоллор. Үөрэх биир улахан эбийиэгэ ын буква форматынан тутуллан конструкцията сэдэх көстүүнү биэрэр. Оскуола 990 үөрэнээччини батарар кыахтаах, аныгылыы кэмҥэ толору эппиэттиир техниканан хааччыллыылаах. Үөрэх кыһата балаҕан ыйыгар үөрэнээччилэргэ аанын тэлэччи арыйыа. Атын оскуолалартан атына диэн эбии инбэлиит оҕолор үөрэниэхтээхтэр манна. Онно ол иһин кинилэргэ учуоттаан таһырдьаттан киириигэ пандус оҥоһуллан турар. Онно учуутал доска тахсарга эмиэ подиумнаах буоллаҕына онно эмиэ колясочнай оҕо тахсарын гына эмиэ онно кыра разборнай да көтөрүллэр пандус оҥоһуллар туруоруллан биэрэр иннинэн инбэлиит оҕо тахсан билиитин көрдөрөр кыахтанар. Олунньу 13 күнэ республикаҕа саха тылын уонна сурук-бичик күнэ буолар. Бырааһынньыктааҕы тэрээһин Суорун Уолан аатынан опера уонна балет театрыгар буолуо. Быйылгы тэрээһин сурук-бичик 125 сылыгар Улуу Кыайыы 80 сыллаах үбүлүөйүгэр ананар. Бырааһынньыктааҕы программа иитинэн Семен Новгородов алпаабытынан дьыктаан суруллуо тохсус уон биирис класс оҕолоругар республикатааҕы туос интеллектуальнай оонньуу ыытыллыа. Маны тэҥэ эбээ уонна түүл дуу, илэ дуу тэттик киинэлэри сүрэхтиэхтэрэ. Сайар санаам эмэр иэйиим тыл билимин кандидата, республика култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Доруокка саха тылын эмчитинэн биллибит Михаил Алексеев Дапсы саҥа кинигэтин итинник ааттаата. Сонун таһаарыытыгар саха тыла кэхтибэтин туһугар анаабыт урукку суруйууларын түмэ тардан, хас да улугунан киллэрдэ. Көрсүһүүгэ Дапсы ийэ тыл үйэлээх үгэһиттэн туораабакка кэпсэттэххэ, суруйдахха саха тыла симэлийбэт, сүппэт, дьатайбат диэн эттэ. Саха тыла диэн бэйэтэ сокуоннааҕа биллэр. Ол ону тутуһуохтаахпыт. Саха тылын үйэлээх үөһэ диэн баар. Мин айан таһаарбытым оннук баарын тугун наукаҕа олох эстээри сытар тыллаах, бүтэн эрэр тыллаах дьоннор итини ити сокуону тутуһуохтаахтар. Оччоҕо элбэх тылга тылбаастаныахтаах, тарҕаныахтаах, оннук үөрэхтээхтэр баар буолуохтаахтар. Өрөспүүбүлүкэтээҕи Дарс күрэхтэһиитэ өрөбүл күннэргэ Аллараа Бэстээххэ Парус спортивнай комплекска ыытыллан уопсайа 170 тахса кыттааччыны түмтэ. Спортсменнар Нам, Дьокуускай, Мэҥэ Хаҥалас, Хаҥалас, Уус Алдан уонна Хоту, Бүлүү бөлөх улуустарыттан кэлэн икки күн устата күрэхтэстилэр. Ол курдук хамаанданан паараннар арахсан эр дьон дьахталлар уонна биирдиилээн бастыыр иһин киирсэллэр. Бу спорт министиэрсибэтин өйөбүлүнэн ыытыллар көрүҥү маассабайдык сайыннаран улахан дьон уонна оҕолор ортолоругар көҕүлүүргэ тэрийээччилэр уонна федерация тустаах үлэни ыытар. Көрүннэргэ улаҕана личка мужской, женский, пара диэн бар, мужчина мужчина, женщина женщина. Онтон өссө микс диэн бар, икки уол, биир кыыс. Командный вид болар. Өссө буллаҕына командный вид диэн бар, ол ата түөрт уол, түөрт кыыс. Ол тугунан 501 онньуубут, микска буоллаҕына арыычча атын 601-тэн саҕалыыллар. Биһиэхэ определенный 601 диэн очко бэриллэр. Биһи ол 601 очкону көҕөрөтөн көҕөрөтөммүт 0 оҥоруохтаахпыт. Бу чааска тахсыахтаах онуммут итинник аныгыс эфирга көрсүөххэ диэри. Михаил Васильевич Лорин 1944 сыл хэтинньи бэһис күнүгэр СССР Үрдүкү Сүбэтин Президиумун ыйааҕынан бойобуой сорудахтары уһулуччулаахтык толорбутун хорсун дьоруойдуу быһыытын иһин гвардия капитаныгар Лорин Михаил Васильевичка Сэбиэскэй Союз Дьоруойун аатын иҥэрбиттэрэ. 1909 сыллаахха балаҕан ыйын алтыс күнүгэр Украина Мариуполь куоратыгар төрөөбүтэ, омугунан нуучча. 1937 сыллаахха Ленинградтааҕы гражданскай воздушнай флот инженердэрин институтун бүтэрбитэ. Саха сиригэр аэрофотосъемка инженеринэн үлэлээбитэ. 1941 сыллаахтан Военно-морской флокка оттон 1942 сыл от ыйыттан Улуу сэрии кыттыылааҕынан сылдьыбыта. Балтийскай флот бастакы гвардейскай миннай-торпеднай авиационный полк эскадрильятын старшай штурмана Михаил Васильевич Лорин Ленинград блокадатын кыттыылааҕа. Барыта 142 бойобуой сурдахха көтөн өстөөх хэтти транспорын тимирдибитэ. Дьоппуон сэриитин кыттыылааҕа Ленин уордьанынан, Кыһыл Знамя төрдүс уордьанынан, иккис степеннээх Нахимов уордьанынан, Аҕа дойду сэриитин бастакы уонна иккис степеннээх мэдээллэринэн наҕараадаламмыта. Сэрии кэнниттэн байыаннай-морской флокка уһун кэмҥэ сулууспалаабыта, 1968 сылтан полковник Михаил Васильевич Лорин саппааска барбыта, Ленинград куоракка олорбута. 1985 сыллаахха ахсынньы бэһис күнүгэр сырдык тыына быстыбыта. Күндү көрөөччүлэрбит, ким да умнуллубат, туох даҕаны умнуллубат биһиги маннык ааттаах-уоллаах дьоруойдарбытын өйдүү саныы уонна кинилэр ааттарын хөргүтэммит кэлэр кэнэҕэскигэ биһи үөрэтиэх, тиэрдиэх тустаахпыт. Онтон эһиги экраҥҥытыгар көстөр куйаар коду төлөпүөҥҥүтүгэр даҕайаҥҥыт хотугулуу-илиҥҥи көмө фондатыгар кыттыһыаххытын сөп. Бу киирбит үп-харчы барыта Донбасска эмсэҕэлээбит дьоҥҥо-эһэргэҕэ көмөҕө барыаҕа. Онон кытаатыҥ, барыта кыайыы туһугар кыайыы биһиэнэ буолуоҕа. Оннук. Оттон бу күннэргэ Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет сүрүн үөрэтэр корпуһун библиотекэтигэр Аҕа дойдуну кыраныысса таһыгар көмүскүү сылдьан олохторун толук уурбут хорсун буойуттар сырдык ааттарын саныыр, ахтар тэрээһин буолан ааста. Бу туһунан сиһилии кэлэр материалга көрүөҕүн. Аҕа дойдуну килбиэннээхтик көмүскээбит биир дойдулаахтарбыт албан ааттарын саныыр, ахтар тэрээһиҥҥэ уонунан киһи муһунна. Кыраныысса таһыгар байыаннай дьайыыларга кыттыбыт бэтэрээннэри кытта университет уһуйааччылара уонна устудьуоннара олороллор. Уопсайа бу үөрэх кыһатыгар сыһыаннаах 161 бэтэрээн баар. Ону сэргэ анал байыаннай дьайыыга кыттыбыт биэһэн байыастар дойдуларыгар эргиллэн устудьуоннуу сылдьаллар. Бу саамай сүрүн суолтата диэн бу биһиги 2025 сылга Улуу Кыайыы аҕыһын сылын бэлиэтиибит. Онно буоллаана ол Кыайыы сылын аҕыһын сылын юбилейын күүскэ туһанаммыт биһиги студеннарбытын биһиги үлэһиттэрбитин барыларын патриотическай тыыҥҥа күүскэ иитэргэ туттабыт. Юрий Иванов университет үһүс кууруһун устудьуона, былырыын күһүҥҥэттэн «Отчизна» диэн гражданскай патриотическай киини салайар. Манна күн бүгүн 20 устудьуон баар эбит. 2013 сыллаахтан бэттэх үлэлии турар киин бу сылга суруктара үгүс. Бүгүҥҥү ахтыы түһүлгэтин тэрийиигэ-салайыыга ыччаттар күүс-көмө буола сылдьаллар. Тихалайырбыт быһыытынан элбэх үлэ бара турар. Бу патриотизмы бөҕөргөтүү туһунан элбэх студеннары кытта бэйэбитигэр ылынабыт, үлэлиибит. Онно бу бүгүҥҥү улахан күҥҥэ День воинов-интернационалистов биһиги бу субочник студеннарбытын буламмыт, ыҥыраммыт, махтал сурук туттаран эрэбит. Онно бу ону таһынан бу Екатерина Семеновналаах кытта тэҥҥэ Совет ветерановтары кытта бу үлэһит преподаватель ветераннары кытта эмиэ көрсөн эмиэ махтал сурук тиэрдэн эрэбит. Бу тэрээһин олунньу 15 күнүгэр буолар интернационалист буойуттары ахтар-саныыр күнү көрсө ыытылынна. Кэлбит ыалдьыттар уруккуну-хойуккуну санаан, ол саҕанааҕы доҕотторун ахтан, буола турар балаһыанньаны ырытыһан, арыт күлэн, арыт сонньуһан, санаа атастаһан тарҕастылар. 2025 сылга университет Улуу Кыайыы 80 сылыгар уонна дойдуга Аҕа дойдуну көмүскээччи сылын иитинэн үгүс тэрээһини былааннаан олорор. Олортон биир бастакылара бу ахтыы киэһэтэ буолан ааста. Аскалон Семенов, Андрей Секретов, Саҥа күн. Сахалыы сериал ырыалара Олунньу сүрбэ биирис күнүгэр киэһэ сэттэ чаастан сериал көрөөччүлэригэр анаан истиҥ ырыалардаах бэлэх оҥоробут. Бу эрэ киэһэ биир эрэ күн сериал артыыстарын кытта илэ көрсүөххүт, ылбаҕай ырыаҕа уйдарыаххыт, долгутуулаах түгэннэри саныаххыт. Олунньу сүрбэ биирис күнүгэр Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр күүтэбит. Билеттэри сахаконцерт.ру сайтан эбэтэр киин киинэ тыйаатырын, Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет тыйаатырын уонна Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан Доҕордоһуу дьиэтин кассаларыттан атыылаһыҥ. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит онон олунньу сүүрбэ биирис күнүгэр киэһэ сэттэ чаастан кэнсиэркэ тиийин, сөбүлүүр ырыаһыттаргыт ылбаҕай ырыаларын истин, уонна бу саха сериалларын ырыалара, онно тыаһаабыт, иһиллибит ырыалар ылланыахтара. Онон күндү көрөөччүлэрбит, бэрт кылгас тохтобул кэннэ биһиги биэриибитин салгыы ыытыахпыт. Онон күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, туппуккут эрэ тобустун, толкуйдаабыккыт эрэ туоллун, алгыс тылбытын аныыбыт. Дьокуускайга оҕо айымньытын дыбарыаһа төрөөбүт тыл ийэ тыл күнүн көрсө алын сүһүөх оҕолоро саҥа нэдиэлэни арыылаах алаадьынан, алгыһынан, оһуохайынан көрүстүлэр. Бу курдук нэдиэлэ ахсын тоҥолохтон ылсыһан, оһуохайы оройуттан тутуохтара. Бары сахалыы таҥнан, симэнэн үөрэниэхтэрэ. Оһуохай сахалар сүҥкэн бэлиэбит утума буолар. Онон кэнчээри чаппыт бу курдук төрүт үгэспитин илдьэ сылдьаллара хайхаллаах суол, Оһуохайы Сандаара Ботуева таһаарар. Оҕолор күн ахсын переменаҕа бу курдук оһуокайдыахтара. Ону таһынан саха тылыгар олимпиадалар буолуохтара, маастар-кылаастар ыытыллыахтара. Уонна бастакы кылаас үөрэнээччилэрэ букубаары түмүктүүр үөрүүлээх күннэрэ буолуоҕа. Бу нэдиэлэҕэ биһиги ийэ тылбытыгар оҕону ийэ тылга сыһыаран, сахалыы кэпсэтэн, сахалыы, сахалыы тыыннаан, саха таҥаһын кэтэн, бу нэдиэлэбитин үөрүүлээхтик атаарыахпыт. Олунньу 13 күнүгэр Ийэ тыл уонна сурук-бичик күнэ бэлиэтэнэр барыгытын төрөөбүт тыл күнүнэн истиҥник эҕэрдэлиибин! Сахалыы тыллаах оҕо төрөөбүтэ түһүн таптыыр, харыстыыр, патриот буолан улаатар. Биһиги дьиэ кэргэммитигэр бары сахалыы аттаахпыт уонна бары сахалыы саҥарабыт. Ийэ тыл күнүнэн итии-истиҥ эҕэрдэ! Дьэ курдук күндү бит ийэ тылбыт суругун бичигин күнүн көрсө күн оһуохайы бырайыак Саха национальнай көрдөрөр компания экраныгар көстүөҕэ олунньу 13 күнүгэр киэһэ алтаны 15 час 15 мүнүүтэ ааһыыта күн оһуохайыгар бастыҥтан бастыҥ оҕо оһуохайдьыт аата биллиэҕэ ону эмиэ көтүппэккэ көрөөрүн күндү көрөөччүлэрбит. Онтон Оскуоланы бүтэрээччи үөрэххэ туттарсарыгар экзаменын уонна киирии тургутугун түмүгүн көрөллөр. Оттон үрдүк үөрэх кыһатыгар туттарсыыта олох хаамыытынан үгүс уларыйыылар киирэллэр. Туттарсааччы туһатыгар чэпчэтиилээх оҥоһуллар, оҥоһуллаллар, чэпчэтиилэр оҥоһуллаллар, сиһилии кэлэр сюжеты көрүөххэйиҥ. Күн бүгүн оскуола үөрэнээччилэригэр араас хайысхалаах үгүс олимпиадалар ыытыллаллар. Олортон биирдэстэрэ Хотугулуу-Илиҥҥи үөрэнээччилэр олимпиадалара быйыл номнуо 15 төгүлүн ыытылла турар. 2021 сылтан Федерация Сэбиэтин билимҥэ, үөрэххэ уонна култуураҕа комитетын көҕүлээһининэн Арассыыйа норуоттарын тылларыгар уонна литератураларыгар олимпиада ыытыллар буолбута. Сүрүн тэрийээччи Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет. Потом Хотугулуу-Илиҥҥи оскуола оҕолорун олимпиада быйыл номнуо 15 төгүлүн ыытылла турар. Бу бүгүн төрөөбүт тыл төрүччүтэ диэн профильнай сменаҕа 12 улуустан Дьокуускай куораттан хеттуонча оҕо кэлэн бу доруобуйаларын бөҕөргөтө, араас интэриэһинэй дьону кытта көрсүһэ, араас тэрээһиннэргэ кытта кэлэн сылдьаллар. Оттон санатар буоллахха, бу оҕолор төрөөбүт тыл уонна литература олимпиадалара бу федеральнай таһымнаах олимпиада. Бу миэстэлээх оҕолор кэлэн кытта сылдьаллар. Хаһанатар буоллахха, бу оҕолор биир кэлим экзаменнэрин 75 баалтан үрдүк баалга туттардахтарына, кинилэр үрдүк үөрэх кыһаларыгар экзамена суох быһа үөрэххэ киирэхтэрин сөп. Бу күннэргэ Сахабыт сирин араас улуустарыттан Олимпиада призердара муһуннулар. Кинилэр 10 күн устата буолаары турар биир кэлим экзаменнарыгар бэлэмнэнэллэр, үрдүк үөрэххэ туттарсыы туһунан билсэллэр, уһуйааччылары, устудьуоннары кытта көрсөллөр. Биһи оскуолабытыгар хас сылын аайы СВОШ олимпиадатын суруйабыт. Ону мин бэйэм саха тылынан, саха литературатынан наһаа интириэһиргиибин. Ол иһин мин учууталым СВОШ олимпиадаҕа кыттыаххын баҕарбаккын да диэбитэ. Уонна өссө эбии СВОШ олимпиадаҕа призер буоллаххына, кыайдаххына эгин эн БВИ-нан үөрэххэ киирэххин хаппыта. Ол ону билэн өссө эбии наһаа кыттыахпын баҕарбытым, уонна вот кыттыыны ылбытым. Хас сылын аайы кыттабын. Ол гынан баран ити хүбүтөрдүс сыллаахха миэстэлэспитим саха литературыгар уонна саха тылыгар. Мин санаабар наһаа ыарахан буолбатах этэ. Она биир өттүнэн чэпчэки курдук этэ. Ити саха тыла маннык уустук, маннык маннык ыарахан этэ миэхэ саха тыла. Онтон саха литературата маннык ордук чэпчэки курдук этэ. Ааспыт сылга бастакыбын кыттыбытым. Ааспыт сылга кыттан бараммын мин заключительный этапка призер буолбутум. СВОШ хорутуктара интэриэһинэй баайылар Маннык киһи бэлэмнэннэҕинэ ханна эрэ маннык өйдөнөр баҕайы бардым. Элбэҕи билэр киһи хатаан оҥорор. Маннык элбэҕи ааҕыахха наада уонна бартын бэрэбиэркэлиир курдук бартын билиэххэ наада темалары. Мин олимпиадниктары кытта кэпсэттим. Ким хайна хайдах киирэрин хайаатым, хайдах бэлэмнэнэрин. Ону оҕо бөҕөнү кытта билистим. Биһи өссө үөрэнэбит. Бу лааҕырбытыгар ЕГЭ-ҕэ бэлэмнииллэр. Аныгы олох сиэринэн оҕо оскуолаҕа ылбыт билиитин-көрүүтүн, сатабылын толору туһанан, үрдүк үөрэх кыһатыгар эрэллээхтик туттарсан, талбыт идэтин баһылыыр кыахтаах. Маныаха билиини тургутар олимпиадалар оҕо оскуолатааҕы ситиһиилэрэ, үрдүк көрдөрүүлэрэ тирэх, көмө буолар төһүү суолталаахтар. Алексей Борисов, Андрей Секритов, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, саҥа күн биэриини астына дуһуйук көрө олороҕут. Катехизис сахалыы тылбаастана диэн темаҕа биһиэхэ кэпсиип сирдата кэллэ. Гуманитарнай чинчийии уонна хотугу айах саннах омуктар проблемаларын институтун саха тылын салаатын билим аҕа үлэһитэ, тыл билимин хандьыдаата Егор Николаев. Үтүө сырданан, үтүө бол. Үтүө сырданан. Дьэ бастатан туран катехизис диэн тугун көрөөччүлэргэ быһаарыахха, бу тыл хантан кэллэ, туох суолталаах тыл буоларый? Катехизис диэн араастан этэллэр. Катехизис, катехизис, катехизис деген диэн грек омук тылтан киирбит нравоучение опсайынан таҥара үөрэҕин ыччакка оҕоҕо биллэрэр үөрэх кинигэтэ диэн ходургутук быһаарыахха диинэн ис хоһооно дириҥ буоллаҕа Аан бастаан ханна, хаһан бу тахсыбытай ол таһаарыыны дьэ хантан буллугутуй, ханна баарый? Бу кинигэни тутан олоробун. Бүгүн бэҕэһээ сүрэхтээтибит. Бу Бырайыак ис хоһоонун кэпсиир буоллахха, арыйар буоллахха маннык. Былырыыҥҥыттан Хунтаар улууһун уонна гуманитарнай института наука өттүгэр, билим өттүгэр бииргэлэргэ диэн илии баттаспыппыт, дуогар түһэрсибиппит. Онуоха бу бастакы хараҥаччыннан буолар. Бу кинигэ бэрт эмиэ историялаах. Бу маны таһаарыахха сахалыы тылынан бастакы кинигэлэртэн биирдэстэрэ буолар. Саха тылын кэрэһитэ, биһи устуоруйабыт диэн идея киллэрбит уонна бу олоххо маннык улуус дьаһалтатын тылыгар киллэрбит киһини Аркадий Егорович Яковлев буолар. Кини хомойуоҕа кинигэҕэ тиийбэххэ биһиккэбиттэн туораабыта. Кини географ, кыраайы үөрэтээччи уонна Хунтаар архыыбын хибедиссиэн үлэлээбитэ. Бу катехизатын 919 сыллаахха тахсыбыт эбит дьиҥинэн бастакы таһаарыыта. Георгий Яковлевич Попов диэн Хунтаарга таҥара дьиэтигэр үлэлээбит аҕабыт үөрэхтээх буоллаҕа дии олохтоох нуучча эрээри сахалыы хаҥарар сахалыы итилээх киһи оҥорбут тылбаастаабыт нууччалыыттан сахалыы тылбаастаабыт бастакы холобур буолар. Холобур ол хаҕана сурук бичик бу буукубаларбыт даҕаны алфавиппыт даҕаны хочо бастакы холонон көрбүт киһинэн ааҕа булаат. Олох ходурга тэтэр буоллаххына хуох буоллаан Онон чахчы ол кэмҥэ хорсун быһыы диэххэ маны. Алфавит хуох, били нуучча православнай итэҕэлин кинигэлэрин таһаарар алфавиты нуучча кириллицатын оччотооҕу бастаан көрүҥэ буоллаҕа дии. Ону туһанан сахалыы тыллары хуруйан таһаарбыт кинигэ буолар. Иркутскай губерниятын типография тахсыбытыгар. Биллэн турар, нуучча православнай дьиэтин таҥара дьиэтин епархиятын көрүүтүнэн истиитинэн. Ону таҥара кинигэтэ диэн ыһыналыһыахтаахпыт биһиги таҥара үөрээн кинигэтэ диэн бу бастакы саха саха тыла сурукка киирбит биир холобура мэҥэ бэлиэтэ диэн сыаналыахха. Өйдөөххө бу историческай өттүнэн хаҥа миэрэҕэ киирбитин көрдөрөр туоһулуур биир хайысхалаах, иккиһинэн буллаҕына саха тылын оччотооҕу 19 хаҥата буоллаҕа дии. Саха хунтаар хахата уопсайынан саха тыла хайдах туруктаах этэ диэн бу кинигэттэн булан көрүөххэ сөп. Онно дьиҥинэн уруккөттүөр бу ола биллибэт эҥин кинигэ диир хатаммат. Төйдөккө Ити сахалар тылларын туһунан диэн Отто Николаевич Бөтлин бастакы чаҕас биһэн биир сыллаах таһаарбыт грамматиката бар дии. Онно бу кинигэни туһаммыта. Иккис таһаарыытын. Иккис таһаарыытыр бол аҕыс сүүс сүүрбэ биир сыллаахха нууччалыы сахалыы диэн холбоон кыратык көннөрөн таһаарбыттара. Бу бастакы таһаарыытын биһиги билиҥҥи сахалыы алфавикка көһөрөммүт. Кыратык ырытан историческай өттүнэн Попов бэйэтин олоҕун туһунан, катехизатын туһунан уонна тылын-өһүн ырытан биирсэнэн кыттыстылар. Сахалыы тылбааһа туох уратылаах буоларый? Сахалыы тылбааһыттан аҕыс сүүс сүүрбэ биир сыллааҕы кытта тэҥнээн көрүөххэ сөп. Ону сахалыы тылбааһа били быһа түһэн тылбаастааһын ороҕор. Били нууччалыыттан таҥара үөрээн кинигэ тибет ураты истииллээх тибет үрдүк стиллээх тылы-өһө этиитин тутула атын. Ону батыһыннаран Бу холобур хака оччотооҕу үөрэҕэ хахалар ыччаттар өйдүүллэрин курдук туора киһи аахта даҕаны ону өйдүүрүн курдук суруллубут. Онон хороҕор диин омнуллуохтарын сөп аҕарга ыарахан хороҕо кэрдээр суруллубут эҥин диин ону буолбатах. Кимнээҕэр үчүгэй өйдөнөр. Хэп туга тыла өһө тылгар өһүгэр болҕойукка ол хаҕаннаан оттон кини нууччалыы уонна сахалыы хаҥарар Нуучча буллаҕа диэбэт омугунан. Төрүт омугунан нуучча эрээри хахалыһан хахатыйбыт. Төһө үчүгэйдик хахалыһан аҥарар эбитий? Уонна туох тыл хайдахан аҥарар билбит вот хурукка бэйэтэ тап билэринэн хуруйдаҕа дии. Батта киллэрдэҕэ дии. Билиҥҥиннэ холобур бу билиҥҥи хаха киһитэ сыаналаһаннан хайдаҕый? Тыла өһө Бастатан туран түөлбэлии көст көрүҥэ баар. Түөлбэ тылын уратыта көстөр холобур. Унтаардар бүлүү бөлөхтөр диэкки диэбит икки кылаан. Батта литературная диэкки диэн түөлбэнэн хаҥарыбыт диэкки диэн ол баар. Сымыйанан диэн холобур биириннээн хаҥарабыт дии. Литературная норма быраабыла быһыытынан сымыйаннан диэн сылдьар. Биһиэнэ бу. Ый а диэн холобур онно сылдьыбат сымыйанан я букванан бэриллибит. Ол ыйааҕа диэн ый а уһун аахторҕа ғын буолбата ый-я ы-я г-а эҥин хоруллу. Ыйага. Ыйага. Онно биһиги оннук хэбилиҥҥи тылынан тылга көһөрөммүт таһаардыбыт. Көннөрөн ааҕаллара Көннөрөн төһө кылларынан көннөрөн хороҕо тыллара Орох тыллары кыайан аахпаттыбыт. Итин Аркадий Егорович Яковлевтын бииргэ үлэлэһэммит кин уруккатта билэр кинигэтэ. Биһи боллаҕына тыл өттүттэн эми арый бэйэбит өттүттэн улар кыратык дьоккайдаан, быһааран биэрдибитин сноскалардаах. Нуучалыы таһакылы тиккен эрэ киирдэ, уонна бастаан ол 819 сыллааҕа таһаарыыта эмиэ сканерданан киирдэ. Ити Иркутск университет Иркутскай губерния университетын научная библиотекатыгар баар экземпляртан биһиллибит. Тойта хаһа манна Пушкинка бытыгар, национальная библиотека бытыгар баар орох лиһэ хуох онон ксерокопия бар. Акахерер унас иккис экземпляр это музей письменности, хорг бичик письменный мультимилегер бар университет. Сөп. Ылдьыппытар махтанабыт. Даах улахан аха историятыгар тылыгар өһүн историятыгар даҕаны улахан үлэни оҥорбут. Бу кинигэ өссө даҕаны чинчиллиэхтээх, үөрэтиллиэхтээх диэн ыал хоргутар. Махтал, кэлэн бай үтүө сыдаһырдаппыккар, эстиһилээх күнү баҕарабыт. Ыгырашыларбыт бэр кылгас тохтобул угуйук. Үтүө хассарданан хассардаан оһоннары салгыыбын. Саха сиригэр элбэх оҕолоох ыалларга көрүллэр сир оннугар оҥоһуллар төлөбүрү үрдэтэр боппуруоһу көрөллөр. Маны тэҥэ төлөбүрү туһаныы испииһэгин кэҥэтиэхтэрэ. Ол курдук төлөбүрү 100 тыһыынчанан үрдэтэн, 300 тыһыынча солкуобайга тиэрдиэхтэрэ. Санатар буоллахха, элбэх оҕолоох ыалларга сир оннугар 200 тыһыынча солкуобайы 2023 сылтан биэрэн саҕалаабыттара. Маннык кыаҕынан номнуо 3113 дьиэ кэргэн туһаммыт. Онон бу сылтан биир кэлим төлөбүр 300 тыһыынча солкуобайга диэри үрдүө. Биллиилээх худаарыстыбаннай деятель Гаврил Чиряев быйыл төрөөбүтэ 100 сыла. Ол иитинэн араас хайысхаҕа үлэ тэрээһин тиһигин быспакка ыытыллара былааннанар. Ол курдук дойдутугар Бүлүү улууһун Кыадыҥдатыгар баар кини аатын сүгэр түмэл дьиэтэ кэҥээн, өрөмүөннэнэн, үлэҕэ кулун тутар ый бүтүүтэ киириэхтээх. Ис өттүгэр истиэнэ кырааската, линолеум уурута, баһаарынай сигнализация, уот ититии систиэмэтин киллэрии түмүктэнэн, тас өттүгэр үлэ күүскэ барар. Өрөмүөн Бүлүү улууһун дьаһалтатын үбүлээһининэн ыытылынна. Тас отделкатын ылсыыппыт, фасад, сарай уонна ити завалинка. Билигин була бригадаҕа түөрт пулун үлэлии сылдьабыт. Үлэлээппит буоллаҕына неделяттан орто. Фасады бүтэрдибит полностью. Уонна билигин бу уже харайыгар киирсэ сылдьабыт. Харайын хаҕалаан эрэбит. Тобулааммыт буоллаҕына дьиҥэр уон ахсыска дылы бүтүөхтээхпит. Ону арый эрдэлээн иһэбит. Саха Республикатын үөрэххэ уонна наукаҕа министрэ Нюргуна Соколова Амма улууһун Абаҕа нэһилиэгин агрооскуолатын үрдүкү сүһүөҕүн үөрэнээччилэригэр кылаас чааһын тэрийэн ыытта. Ол курдук судаарыстыба үрдүнэн кэнники үс сылга биир кэлим иитии уонна үөрэтии боппуруостарыгар эбии үөрэхтээһин курстара киирбиттэрэ. Манна олоҕуран дойду бар оскуолаларыгар хас бэнидиэнньик чэппиэр аайы үөрэнээччилэргэ араас тиэмэҕэ интэриэһинэй туһалаах кэпсэтиилэри ыыталлар. Бүгүҥҥү темата дойду үрдүнэн барытынан Россия умная наука и образование. Онон инньэ гынаммыт оттон Россия барытыгар даҕаны бу биһиги республикабытыгар үөрэх салаатыгар уонна билим наука өттүтүгэр туох хайысхалар баалларын, хайдах сайда турарын, хайдах сайдыахтаахтарын уонна бу оҕолор бэйэлэрин кылааттарын туһунан кэпсэттибит. Улуу Кыайыы 10 сылын көрсө Горнай улууһугар үгүс өрүттээх үлэ былааннанар. Биир сүрүн тэрээһининэн кыраайы үөрэтэр улуустааҕы түмэллэһэттэрэ 30 сыллааҕыта тахсыбыт уоттаах сэрии сылларыгар диэн өйдөбүнньүк кинигэни сөргүтэллэр. Оччотооҕу кэм дөкүмүөннэринэн кинигэҕэ Аҕа дойду сэриитигэр Горнайтан 886 киһи ыҥырыллыбыт диэн ыйыллыбыт. Өйдөбүнньүк кинигэ ситэриллэлэригэр анал хамыыһыйа дьаһалынан улуус нэһилиэктэрин түмэллэрин кытта ыкса үлэлэһэн, 47 буойун эбии булунна. Онон быйыл үбүлүөйдээх сылга кинигэ саҥардыллан, бэчээккэ тахсарыгар үлэ былааннаахтык барар. Бу кинигэ буоллаҕына улуу Аҕа дойду сиритигэр барбыт буойуттар киирбиттэрэ 886 киһи киирбитэ эһэп. Онтон бу 2 сыл тухары буоллаҕына Бэрдьистээх кыраайын үлэһиттэр оттон поисковой үлэни ыытаннар өссө түөртэн сэттэ киһини булдулар. Онон буоллаҕына билигин оттон бу кинигэ саҥардыллан таххарыгар уже буоллаҕына 933 киһи киириэхтээх. Муус устар бэһис үбүлүөйдээх ыччат бэстибээлин тэрийээччилэрэ бэстибээл талисманын оҥорууга куонкурус биллэрдилэр. Үлэлэри китинчэ хүрбэ биэс сыл онньу хүрбэ күнүгэр диэри ылыахтара. Куонкурус усулуобуйатын быһыытынан талисман хайаан да муус устары бырааһынньыгы, эдэр сааһы, сааскы кэми Саха сирин кытта ситимнээх буолуохтаах. Бастыҥ биэс үлэни дьүүллүүр сүбэ талар уонна үс күн устатыгар биир эбэтэр икки кыайыылааҕы быһаарыаҕа. Бу Саха сирин ыччатын бэстибээлэ быйыл бэһис төгүлүн республика бары улуустарын ыччатын түмүөҕэ. Кулун тутар икки сыҥарыгар улуустарга талыллыбыт хамаандалар Дьокуускайга мустуохтара. Бу чааска тахсыахтаах онуммут итинник күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Олунньу уон үһүс күнүгэр Өксөкүлээх аатынан культура киинигэр Икки чаастан төгүрүк остуол. Үс чаастан оһуокай. Биэс чаастан дьоро киэһэ. Саҥа үйэ сайдар тыына. Ыччат таптыыр саха тыла. Кэлиитэ көҥүл. Кириитэ босхо. Барыгын күүтэбит! Ийэ тыл төрөөбүт тылбыт суругун бичигин күнүн көрсө өрөспүүбүлүкэбит араас муннуктарыгар элбэх тэрээһиннэр ыытыллаллар оттон ыытыллыахтаахтар даҕаны. Олортон биирдэстэрэ оттон дьи бэрт тэттик видеоны көрөн аастыбыт, биһиги студиябытыгар ыалдьыттардаахпыт. Төрөөбүт тыл сурук бичик күнүн көрсө бу тэрээһин тэрийээччилэрэ биһиэхэ кэлэн ыалдьыттыыллар. Ол курдук гуманитарнай чинчийии уонна хотугу айаах саннаах омуктар проблемаларын институтун билим үлэһиттэ, Ийэ тыл кэскилэ республикатааҕы хамсааһын салайааччыта Вилюяна Никитина уонна Саха судаарыстыбаннай телерадиокомпания ыытааччыта Ийэ тыл түмсүү чилиэнэ Юргана Феоктистова. Үтүө сырданан күндү ыалдьыт буолуҥ. Үтүө сырданан. Үтүө сырданан. Хас сыл ахсын ыытыллар дии, бэрт кэрэхсэнэр, ийэ тылбытыгар туһуламмыт тэрээһин быйыл эмиэ ыытыллар. Быйылгы тэрээһин дьэ темата тугуй? Быйыл оттон тэрээһиммит тиэмэтэ эдэр ыччат диэн эдэр ыччат таптыыр саха тыла диэн. Билигин эдэр ыччаттарга хамсааһын бөҕөтө барар. Бу саха тылын туһугар ол иһин буоллаҕына кинилэри таһааран көрүөххэ диэн. Бу хайдах тугу үлэлии сылдьалларый уонна буоллаҕына биһиги инникибит эдэр ыччат буоллаҕа дии. Онон быйыл тиэмэбитин онно анаатыбыт. Онтон буоларын курдук сыл аайы бу тэрээһиммитин төгүрүк остуолтан хаҕалыыбыт. Быйыл арыы эрдэ буолла, сыл аайы холобура үс чаастан хаҕалыыр эбит буоллахпытына быйыл икки чаастан тиэмэтэ эмиэ ыччаттар, онно дьэ бу тугу туох бырайыагы олоххо киллэрэ сылдьалларын төгүрүк остуолга кэпсэтиэхпит, быһаарсыахпыт, истиэхпит, көрүөхпүт. Сөп. Уопсай тэрээһин туһунан Евгений Николаевна сырдатаҕын да, бу тэрээһини кимнээх иилээн-хаалаан тэрийэллэрий, уопсайынан тэрээһин туһунан. Оттон бу ийэ тылы көҥүл түмсүүгэ мин тоҕус сыллар бүтүүлэриттэн хыстаммын бу тэрээһини тэрийсэ сылдьабын диэн тиэххэ наада. 2001 сыллаахтан хаҕалаан мин үгэс быһыытынан ыытааччы быһыытынан бу күн олунньу 13 күнүгэр биһиги ийэ тылы күнүн ыытабыт. Онтон тэрийээччилэрэ тиэппиппит курдук ийэ тыл көҥүл түмсүү Уруккута бу түмсүү түһэ Егор Петрович Жирков этэ, билигин Наталья Михалева сайа салайаллар. Оннуттан бу тыл үөрэхтээхтэрэ, тыл туһугар туруулаһар дьоммут, бу биһиги тыл үөрэхтээхтэрбит, бу ийэ тылы түмсүүгэ сыстан үлэлии-хамныы сылдьаллар. Оннуттан бу олунньу 13 күнүн мин бэлиэтээн этиэхпин баҕарабын саха дьоно кыһыҥҥы ыһыахпыт диэн сүрдээх күүтэр тэрээһинэ. Урукку кэмнэргэ биһиги ити бу хүрбэ хыланараа түтүөр ыытарбытыгар ханыыр этибит били. Олунньу 13 күнүгэр Дьокуускай куорат бары улахан уораҕайдаргар тыл күнэ ыытыллара буоллаар диэн. Билигин ол туолбутуттан мин үрдээх үөрэбин быйыл биһиэхэ бары култуура кииннэригэр бу бары оскуолаларга улахан тэрээһиннэр ыытыллаллар. Холобур бу опера балет театрыгар да буоллун, саха театра испиктээкилинэн да буоллун, култуура киинигэр бу Эргэлээх уоттара култуура киинигэр да буоллун, онтон биһиэнэ Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан култуура киинигэр буолуоҕа. Быйыл биһиги оттон бу иһин үс сылтан бэттэх быһылаах. Олоҥхо ассоциациятын кытары күүспүтүн холбоон түмэн ыытабыт. Онон быйылгы ылбыт ити Вилиана Николаевна эппитин курдук ыччакка ананар. Оны үрдээх үчүгэй ааттаах бу ыччат таптыыр саха тыла диэн чөйдүк иһиллэр. Биһи үөрэбит билигин эдэр ыччаттар. ыччат дьон, эдэр дьон, оҕолор да буоллун араас эйгэҕэ үлэлии-хамсыы бэйэлэрин бырайыактарын олоххо дьоҥҥо тарҕата сылдьаллар. Холобур, биһиэхэ кыттыахтара, оттон биһи үс саха диэн үстэ тахсар маннык түһүмэхтээрдээхпит. Онно үстүү буолан үс саха таххан дьэ бэйэлэрин санааларын үллэстэллэр. Бастакы үс сахаҕа оттон тэрийээччилэр тахсааччылар. Быйыл бу бастакы үс сахаҕа холобур Наталья Михалева Хайа тахыаҕа, Уйбаан Уйбанович Хамаев тахыаҕа уонна тэрчи тахсыахтара. Онтон халгыы дьэ эдэрдэрбитин киллэрэн барыахпыт. Бу эдэрдэргэ кимнээҕи диэ. Биһиэхэ үрдээх элбэх көҥүл түмсүүлэр бааллар. Холобур бу Вилиан Николаевна халайар ийэ тыл кэскилэ, сайдыс, түмэн, сай саха диэн дьэ билигин араас ыччаттар үрдээх үчүгэйдик бу билиҥҥи технологияны туһананнар тылбытын тыыннаах хаалларарга үрдээх үчүгэйдик туруулаһан үлэлии сылдьаллар. Кинилэр үлэлэрин көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт. Аны туран холор маннык эмиэ санаалаах этибитчи билигин киэргэлгэ да буоллун, таҥаска-хапка да буоллун хахалыы тыын киирэр. Ити эмиэ хака тылыһайдарыгар үрдээх көмөлөөх буолуохтаах. Холобур бу быытааччы уол үчүгэй баа эмиэ хахалыы моһуоннаах таҥаһытаннан олорор эмиэ үрдээн тириэнийдик көстөр диэ. Итинник эмиэ дьону биһи эдэр ыччаттарбытын түмэммит, сыһыараммыт, кинилэр бу Бу биһиги кыһыҥҥы ыһыахпытыгар олунньу 13 күнүгэр сылга биирдэ эрэ бу ыытыллар хахабыт тылын күнүгэр кэлэн биһини кытары кыттыһаллара наһаа үчүгэй буоллаа дии. Инньэ гынан биһи тэрээһиммитигэр элбэх ыччат баар буолуоҕа, элбэх бөлөхтөр баар буолуохтара, ырыа-тойук баар буолуоҕа уонна оттон биллэн турар ыччакка анаан биһиги бу кэс тылларбыт сүбэ-ама кэпсэтии. Сөп онутан көрөөччүлэрбитин өссө төгүл бу тэрээһиҥҥэ ыҥыран кэбиһиэххэ бэрт кылгастык. Олунньу 13 күнүгэр бу икки чаастан киэһэ сэттэ чааска диэри ол эбэтэр буоллаҕына икки чаастан бу хабылык хаамыска оонньуута буолуоҕа төгүрүк остуол буолуоҕа, онтон ол быыһыгар 5 чаастан 3 чаастан 4 чааска диэри чабырҕаҕы үөрэтиигэ маастар-кылаас, манна маастар-кылааһы Майаттан кэлэн кыттыахтара, үөрэтиэхтэрэ. Онтон үгэс быһыытынан оттон оһуохай биһиэхэ буолааччы, оһуохай буолар олоҥхону толоруу уонна дьэ дьоро киэһэбит бу 5 чаастан буолар. Сөп. Ыалдьыттарбытыгар махтанабыт, ситиһиилээх күнү баҕарабыт уонна ийэ тылбыт күнүгэр тэрээһиҥҥит үрдүк таһымнаахтык аассын диэн алгыыбыт. Оннук. Ото күндү көрөөччүлэрбит Сунтарга Сэбиэрэп түмэлигэр ый аайы киһини умсугутар быыстапкалар арыллаллар. Бу ыйга Хороттон уран тарбахтаах Светлана Прокопьевна Игнатьева быыстапката турда. Ол туһунан Сунтардааҕы корреспондеммит Тускулана Горохова Кабелянова сырдатар. Көрүөххэйиҥ. Сүрэҕим сылаан иҥэрэн диэн истиҥ тылынан саҕыллан Сунтаарга Сибиэрэп түмэлигэр уран тарбахтаах Светлана Игнатьева быыстапката арылынна. Быыстапкаҕа кустуктуу субуллар оһуор быысапкалары, сахалыы тыынынан илгийэр кылтан, сиэлтэн оҥоһуктары, һэлээппэлэри, халадаай былаачыйалары, оноолоох хоннору, хаһыаччыктары, куукулалары, онтон да атын саха дьахтара ис сүрэхтэн тикпит кэрэ оҥоһуктарын көрөҕүт. Иҥсэрэ санаабыппын, көрбүппүн, оттон барытын били туохтаан оҥорор бөһүбүлүбүт. Аха уоннатан били туох оскуола үөрэммиппинэн диэххэ дуу, эбэһээт ким эрэ кытары үөрэтиэхтээхпин, үллэстиэхтээхпин диэбит курдук. Иннигин онтон урут оскуола үлэлиир эрдэхпинэ оҕолорго куруһуктары ыытар этим. Онтон ити кэлин бочуоттаах инньалаҥҥа таххан кулуупка ити кружок курдук чүөчэлэргэ ыытабын. Ото тугу туохтаабыппын бу хаҥа туохтаххары ону барытын боруобалаан көрдөрөбүн. Отон чэ үөрэтэбин. Ол гынан баран чэ онон дальше наһаа туохтаабаппын. Ото үөрэтэбин уонна баҕалаах киһини барытын ото дьарыктыыбын диэххэ. Дьэ ол гынан баһаамай ити оҕуруону киэргэли тигэрбин сөбүлүүбүн. Киэргэли айабын. Уонна ити кэлин наһаа сөбүлээн ити эпоксиднай смоланнан дьарыктаммытым. Уонна ити үөрэнээччилэрим бу туох стеллажка ити үөрэнээччилэрим оҥорбуттара. Светлана Прокопьевна дойдутугар хороҕо бастыҥ уһуйааччы быһыытынан биллэр. Тоҕо диэтэргин, кини туох эрэ саҥаны биллэ, үөрэннэ да, нэһилиэк кыргыттарыгар, далбардарыгар үөрэтэр соруктааҕа кэрэхсэтэр. Просто дэгиттэр айылҕаттан талааннаах далбар хотун буолар. Кини оҕуруоннан да тигэр, валяняннан, эпоксиднай смоланнан уонна бэйэтэ бу кылынан эмиэ боруобаланар, ол курдук хакылы таҥастары эмиэ тигэр. Онон биһи хоробут нэһилиэгэр кини дэгиттэр талааннааҕынан биллэр. Ол курдук кини оскуолаттан бу үтүөһүн ялаҥа олорон баран биһиэхэ кулуупка Харасхал культура киниэр кэлэн мастер-класстары неделя ахсын почти ыытар. Онон дьон дьон сэргэ просто сэргэхсийэр, дуоһуйар уонна сынньанар. Онтон биһи просто бакалары бу кэрэхсэбиллээх оҥоһуктары бэйэбит маны түөспүтүгэр да иилинэбит, бу түөспүтүгэр кэтэ да сылдьабыт. Бу Светлана Прокопьевна миэхэ бэйэтэ бу оҥорбут киэргэлин кэтэн химэнэн турабын. Иистэнньэҥ, уран тарбахтаах далбар хотун, Саха сирин араас кэрэ сибэккилэрин мунньан, тиһэн, хатаран, эпоксиднай сымаланан кыргыттарга арааһы ураннатарын сэргии көрдүм. Кини уран түмсүүтүгэр сылдьар далбардар халайааччыларыгар махталлара улахан. Биһиги буоллаана Светлана Прокопьевнабыт өр сылларга оскуолаҕа үлэлээбитэ Ол үлэлиирин тухары үрдээх элбэх мастер-кылааһы ыыппыта. Онно аан бастаан бу биһигини буоллаҕына бу точечнай росписка үөрэппитэ. Аһаа бары Хунтаартан үрдээх элбэх бу краскаларбытын хакаастаан ыламмыт бу манныктары оҥорбуппут. Бу буоллаҕына кымырдаҕас диэн дьиэ-уот харысхалын оҥорбуппутун көрөҕүт. Аһаа, оннуттан кэлиҥҥи кэмнэргэ буоллаҕына ити тренд диэбит курдук оҥоһуллар туохтар барытын оҥорон иһэр. Бу холобура буоллаҕына бу кэтэн турабын дии бу били туох этэй косоплетка. Бу биһиги эпоксиднай смоланан оҥорбуппут. Вот быйыл бу туртааҕыта оҥорбута эһэ мастер-класска. Онно уонча чүөчэ буоламмыт сылдьаммыт оҥорбуппут. Маннык панно оҥорбуппут, кулон оҥорбуппут бу уонна туохтары туох этэй брелоктар оҥорбуппут. Олус кичэллээх буочардаах, киһи умсугуйа көрөр уран оҥоһуктар маннык кэчигирэһэ тураннар, хас биирдии кэрэхсээччигэ туох эрэ кэрэни бэлэхтииллэр. Быыстапка ый устата туруоҕа. Кэлэн хайаан да көрөөрүҥ. Саҥа күҥҥэ анаан Сунтаартан Тускуана Горохова, Кабельянова. Эдэр саастан сэргэн сиэттиһэн. Наһаа үчүгэй Анатолий Горохов мелодията Нохтохон тылларыгар тапталлааҕым диэн ырыаны иһиттибит. Биһиги студиябытыгар Саха Республикатын култууратын туйгуна Анатолий Горохов ыалдьыттары үтүө сарданан күндү ыалдьыт бол. Үтүө сарданан. Дьэ наһаа үчүгэй тапталтан кынаттанан диэн тыыннаах концерди ыытыллар турар хаһан ханна бу туһунан. Олунньу 15 күн чыһылатыгар Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр 47 чаастан буолаары бэлэмнээн дьон. Тэрийэр командаҥ туһунан, дьону-сэргэн туһунан кэпсэ. Элбэх команда үллүүһүддэр. Бастаан туран музыканнарым, музыканнарым аҕыс киһи хайахтаах. Миин кытта тэҥҥэ ырыаларбын доҕуһуллуохтаахтар. Тыыннаах доҕуһул. Тыыннаах доҕуһул барыта. Ырыам ханан даҕаны фонограмма киирбэт, барыта тыыннаах доҕуһул буолуохтаах. Инструменнар күн-түүн аайы эбиллэ тураллар диэбиппин. Элбэх команда, режиссеру майгылаан, доҕорум атаһым, ханан тахсарбын, хайдах турарбын барытын кини быһаарыахтаах ханан уоттыгарын, ханан тугу хаҥарарбын, оттон таҥаспар тиийэ киниттэн баара көмөлөһө сылдьар. Аны таһынан өссө ырыаһыттар кэлэллэр эмиэ. Доҕотторум атастарым ырыаҕа уһуйбут убайым Сидор Рожин бу 12 сыла хасын көтөн кэлиэхтээх дойдутуттан Смайл бөлөххө бииргэ ыллаабыт уолум Гаврил Ыткин кэлэн ыллыыр уонна Фиеста кэлэн ыллыахтаах. Дьэ, Анатолий Ботан саҥа үүммүт сыл көрсө маныгы концерим буллаҕа дии. Аа, бу маныгы концерим уонна үһүс айар киһим буолар. Бу айар, айар үлэм ата үлэлээбит туум туохтарынан ыллахпына үһүс айар киһим буолар миэхэ. Дьэ, билин айар эйгэҕэр туох ханнык былааннар баалларый, ханна айаннаары, концерттээри? Аа, та бу концерим кэнтэн хоту улуустарынан гастролга бардым. Үһүс айаннаһаным буолар. 2016-16 сыллаахха сылдьыбытым. Ол курдук Өймөкөөн улууһунан Муома, Абый, Усуйаана, Верхоянскай уонна Эбээн Бытантай оройуоннарыгар улахан киэҥ айаҥҥа айаннаары турабын. Онон дьоммун-сэргэбин, хоту дьонун-сэргэтин тиийэммин бу хаҥа программаны бэлэхтиэхпин баарабын. Эргэхситтэн ыллаан-туойан ааһыахпын баара. Дьэ, онно кимнээх бассаллара эйигин кытта? Миигин кытта бассыахтара эппитин курдук биир дойдулаахтарым, убайдарым Сидор Рожин барсыаҕа уонна Иннокентий Барабанский ырыа киэсэ бассыахтаахтар. Үһүө буолан тиийиэхтээхпит. То бу куорка оҥорбут Sony программаларынан айыныахтаахпын, ону таһынан Бүлүү бөлөххө эмиэ тиийиэхтээхпин. Ньурба, Сунтаар, Болунньуйга тиийиэхтээхпин, Ньурба, Сунтаар, Бүлүү, Үһэ Бүлүү эмиэ тиийиэхтээхпин. Бүтүн кэтэһиҥ. Ахайрын барын тэлэһийэ кэлиэ. Сонно курдук. Улахан тур буолуохтаах. Дьэ, ырыа матыыптара дьон-сэргэ кутун-сүрүн тутар буллаҕа дии. Онтон бу хантан эмит иэйилэҕин ханнык эрэ поэты ааҕаҕын дуу эбэтэр айылҕаҕа сылдьаргын сөбүлүүгүн дуу кыратык айылҕаҕа айылҕаҕа элбэхтэ сылдьабын ыкса алтыһабын бултуубун даҕаны хыньана да тахсабын уонна бу иэйии миэхэ соһуччу кэлэр соһуччу кэлэр хоһоон ыламмын хоһооҥҥо айабын эбэтэр бэйэм мелодия таҕыстан онно тыл суруйаммын манна курдук ырыалар тахсаларыттан үрдээн дин үөрэбин үрдээн дин дьоллонобун Онон бу бу киэһэ тапталтан кынатынан диэн ааттаах айар киэһэбэр дьэ талыллан ылбыт ырыаларым бастыҥтан бастыҥ ырыалар бу киэһэ ылланыахтаахтар. Кээти тапталаахтар күннэрин аты көрсө буоллаҕа дии. Тапталаахтар күннэргэ таптаһар сүрэхтэр бу киэһэ бу киэһэ кэлэннэр аттан элбэх киһи хоруйар бу бу ырыа биһини холбообута бу ырыа биһини билсиһиннэрбитэ диэн уруйаллар ону истэр ааҕар наһаа үчүгэй наһаа дьоллонор эбит аа үчүгэй түгэннэр Ону кэлиэхпит, бу кэргэмминээн бу бачча сыллаахха эн ырыаҕынан билсэммит, бу биһиги гиммыт буола сылдьар игин диэн кэпсииллэрин истэн наһаа үчүгэй киһи онтон наһаа үөрэр. Ханнык поэттаргыт төлөлөһөҕүнүй? Виктор Иванович Хон, Нохтохоннун элбэхтэ үлэлэһэбит. Кини хоһоонноругар мин бэйэбэр буолбакка атын ырыаһыттарга эмиэ элбэхтэ хоруйбутум диэн этиэхпин баҕарабын. Ону таһынан Егор Щепков Дьөгүөссэлиин кини ырыаларын элбэх ырыатын ыллаабытым диэн этиэхпин баарым онтон Сидор Ожин буолла дии кини ырыаларынан элбэх кинилиин сөбүлэһээччибин бу тылын хайдах гынабыный мелодиятын хайдах гынабыный диэн иһитиннэрээччибин онтон кини сүбэ ама миэхэ буолааччы Дьэ ыраах хоту турунаары дьэрэбиккитти киһи ылла да тиийбэт ыраах тайаан сытар улуустар буллаҕа дии туох сынаа иигин арыллааты уонна хаһан сылдьыбыккын бүтэһигин 2016 сыллаахха уонна бүтэһин 2016 сыллаахха дьүүтүм бу Биллэн турар, суол-иис тараах буолан, суол-иис биллэн турар, таҥ тахсан сып буурҕалаах да кэмнэргэ түбэһиэххэ ол эрэн мин наһаа билээбитим баяны. Онтон бэйэм хоту да буоларым быһыытынан бу хоту дойду дьону дьонугар эргэтигэр тиийэн ыллаатахха тойдоха наһаа үөрэр этэ дьон-сэргэ. Онон бу наһаа сөбүлээммин бу үһүстээн айаннаары сылдьабын. Бу хаҥа программабын илдьэ, хаҥа хонуннаах тиийэбин, онуттан хаҥа программабын хаҥарыыларбын илдьэммин билиһиннэрээрибин, кэпсээрибин. Бу айаҥҥа турунаары дьон. Айаның холобур ыраах Усуйаана диэн ыраах тутуллар. Ыраах тутуллар. Өймөкөөн масынаннан эҥин барыта масыннан бар. Барыта масыннан барыахтаах. Алларан барыахтаахпыт. Тон төрдөн тахха нэһилиэктэр ол истэригэр бу улуус кииннэрин киириэхтээхтэр. Онно айанныахтаахпыт. Эстрада театрын артыыһа буолаҕын. Дьэ мюзиклларга кыттаҕын, араас оруоллары арыйаҕыт, билигин туохха үлэлээһит дьаҕын? Аха, то бу эстрада театрыгар бүппүтүм дии. Ахсынньы, тохсунньу бүппүтүм. Туох киэҥ эйгэҕэ кэпсээбитим, бу барбытым туһунан уонна бу мин театрбар наһаа махтанабын. Театрбар наһаа сүдүгүлэлээтим, иккитин чоҥон ахсылаах киирбитим дии. Наһаа сүдүллээммин, спектакль баата кыттаммын, онно бу билигин киэҥ туохтук көҥүл свободный полет диэн ааттыыллар баттыы. Оннотон бэйэм дьарыгыраарыбын, онтон өссө оннук Айаары тутаары. Айаары тутаары элбэхтэ үлэлиэхпин баармын бу бэйэм чааһынайдык бардым. Онтон бу түгэнэ туһанаммын театрбар, коллегаларбар, доҕотторбор, атастарбар, уонна салайааччыбытыгар Татьяна Николаевнаҕа улаханнык махталбын тириэхпин баарым. Ашүдүллээтим. Эп ырыаларын үксүн барыта таптал туһунан. Таптал туһунан ырыалардааххын, оннаттан бу кэргэҥҥэр, оҕолорго, бу дьиэ кэргэн, дьиэ кэргэниҥ туһунан кэпсэтиэххэ эрэ. Мин дьиэ кэргэним кэргэним Мила диэн, бэйэтэ Горнайтан төрүттээх. Биһиги 2004 сыллаахха билсибиппит. Быйыл сүүрбэ сыл бытарбатахан. Бэс ыйыгар сүүрбэ сылбытын бэлиэтиэхтээхпит. Улахан уолбут Дьулустаан билигин устудьуон, дьон бэйэтэ соһуйар устудьуон уоллааххын диир. Юридическай үөрэнээччилэр, юридическайга быйыл бүтэриэхтээх. Иккис уолбут Сарыал диэн, кини билигин төрдүс кылаас үөрэнээччитэ, быйыл эмэ выпускниктыахтаах. Кыра кыыспыт Сайнаара иккис кылааска иккис кылаас үөрэнээччитэ. Ыллыырын сөбүлүүр, үҥкүүлүүрүн сөбүлүүр, ону таһынан бу Эстрада театрыгар Кыһыл күн диэн оҕолорго аналлаах спектакльга эмиэ оруоллаах. Онно эмиэ бу көрдөрөөрү бэлэмнэнэ сылдьаллар. Дьиэ кэргэн туһунан кэпсээтэххэ инник. Онто бу этэрим курдук билэн турар бу дьиэ кэргэн баар буолан киһи айар-тутар, сайдар, онтон дьиэ кэргэн өйөбүлэ наһаа миэхэ улахан суолталаах. Кэргэним миигин наһаа өйүүр, онтон мин кинини олус диэн таптыыбын. Кини мин бастакы продюсерым да диэтэхпэ сыыспаппын. Бастакы ыалбын кини истэр, кини сүбэлээн амалаан биэрэр. Билигин бу кэлэрбитигэр мэтэҥҥэ айаннаһан кэлистэ, ити маннык бартыгар сылдьыһар, хайыыр, онон мин кэргэним баар буолан элбэҕи ситиһэбин дии саныыбын. Онон дьиэ кэргэним өйүүр, поддержкалыыр буолам. Иэйиҥ кыната, арыала, эрэллээх чугас доҕоруҥ буллаҕа дии. Сөп, оннуттан бэрт кылгастык өссө биирдэ көрөөччүлэрбитигэр туһаайан кэнсиэркэ ыҥырыахха. Күндү мааны истээччилэрбин, бука барыгытын олунньу 15 чыһылатыгар 47 чаастартан Өксөкүлээх Өлөксөйөтүнэн норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр тапталтан канаттанан диэн ааттаах тыыннаах доҕуһуолунан буолар концертпар бука барыгытын үөрэ-көтө ыҥырабын, ыллыахпыт, туойуохпут, үҥкүлүөхпүт, бииргэ буолуохпут. Түгэнинэн туһанан доҕотторбор, атастарбар, биир дойдулаахтарбар, күүс-көмө буолар дьоммор улаханнык махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Сөп, ыалдьыбытары махтанабыт, ситиһиилээх күнү уонна айар-тутар үлэҥ артыга өрүүтүн аһаҕас буолун диэн алгыыбыт. Махтал. Күнүгүрэшлэбит угуйук тохтобул. Этэн баран эҕэриэх иннинэ, көрөн баран чыпчылайыах иннинэ, хайы-үйэҕэ биир час тустан аһаҕа уста күндүгэрээччилэрбит саҥа чааһы уруйдуу айхаллыы көрсөбүт, саҥа күн биэриини астына дуоһуйа көрүҥ. Үммүт үтүө сарсыарданан күндү киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо саҥа күн биэрии барыгытын бу үтүө сарсыарда уруйдуу айхаллыы үөрэ-көтө көрсөр саҥа күҥҥүт ситиһиини, үөрүүнү, сырдыгы кэрэнэр эһиэхэ тосхойуохтун. Күндүгүрээччилэрбит оскуола оҕолоро бука бары оскуолаҕытыгар хойутаабаккытыгар, устудьуон доҕоттор эмиэ паараҕытыгар хойутаабакка тахсаргытыгар көрдөһөбүт. Онтон уонна күҥҥү ситиһиилээх буоллун, туппуккут тубустун, толкуйдаабыккыт туоллун, санаабыккыт сатаннын диэн алгыыбыт. Эккитин сииҥҥитин тупсарына, дьарыктана, ыраас кылыгырас ууну күн устата сылаас ууну тоһоҕолоон этиэххэ иһэ сылдьыҥ. Халлааммыт билигин даҕаны тымныы, онон оттон доруобуйабытыгар эмиэ болҕомтолоох буолуоҕун диэн ыҥырабыт. Олуйар, олуйар тымныылаах олонньу диэн мээнэҕэ эппэттэрэ буолан күнүгэр ашлэббэ халаннык таҥна хадьыыны эмтиэлээх аһылыгы аһааҥ, спордунан дьарыктаныҥ, онон чөл чэгиэн чэбдик туруктаах сылдьыҥ. Уонна саамай сүрүнэ диэххэ күн устата саха телевидениетын кытары бииргэ буолуҥ. Онтон билигин күммүт-дьылбыт туругун кытары билсиэх. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн, бүгүн сарсыарда алта чааса киин улуустарга 4-2 күн 35 градус, Илин эҥэргэ 4-5, күнүһүн 32 градус тымныы буолуоҕа. Хоҕуруулу улуустарга сырдалтаҕа 30, күнүһүн 20 градус тымныы, Бүлүү умнаһынан 34, күнүһүн 20 градус тымныы буолуоҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан 29, күнүһүн 28 градус тымныы, Арҕаа улуустарга 32, күнүһүн 18 градус буолуоҕа, Халымын диэки улуустарыгар 5 күнүһүн 36 градус тымныы буолуоҕа. Дьааҥыга сырдалтаҕа 4-5, күнүһүн 33 градус тымныы, хотугулар улуустарга 33, күнүһүн 27 градус тымныы. Туймаада хочотугар сырдалта чааска 38 градус тымныы, салгын баттаһана 705 мм тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан хөкүндэҕэ 1 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа, күнүһүн 34 градус тымныы буолуо диэн күн-дьылы кэтээн көрөр киин сайт иһитиннэрэр уонна эрэннэрэр. Дьэти курдук, онтон салгыы республика үрүн сонуннара. Эфиргэ сырдаҥ уһуннары көрөҕүт студия Александра Черноградская үлэлибин үтүө сырдана. Госдума китаһынча хүрбэ 5 сыл тохсонньу маҥнайгы күнүттэн байыаннайдар биэнсийэлэрин эбии индексациялыыр туһунан сокуон бырайыагын дьүүллэһиэҕэ. Ол туһунан председатель Вячеслав Володин эттэ. Сокуон барыла бастакыннан көрүллүөҕэ, байыаннай биэнсийэлээхтэр уонна кинилэргэ тэҥнээн быраабы араҥаччылыыр уоргаттарга үлэлээбиттэр, үрдэтиллибит төлөбүрдэри түргэнник ылалларын туруорсуохтара. Өр сылларга дойду уонна дьон-сэргэ көмүскэлигэр үлэлээбит, куттал суох буолуутун хааччыйбыт, бэрээдэги олохтообут дьону өйүөххэ наадатын Володин эттэ. Пенсияҕа эбии индексация, инфляция билигин, билигин баар таһымын учуоттуохтаах. Михаил Ефимович Николаев аатын сүгэрэ түөрт нүмердээх Дьокуускай куорат оскуолата республика биир саамай улахан үөрэх кыһата буолуоҕа. Билигин манна бүтэһик түмүктүүр үлэлэр бара тураллар, оскуола сүрүнлэтэ бүтэн, мебели таҥаллар, суйаллар-сотоллор. Үөрэх биир улахан эбийиэгэ Н буква форматынан тутуллан конструкцията сэдэх көстүүнү биэрэр. Оскуола 990 үөрэнээччини батарар кыахтаах, аныгылы кэмҥэ толору эппиэттиир техниканан хааччыллыылаах. Үөрэх кыһата балаҕан ыйыгар үөрэнээччилэргэ аанын тэлэччи арыйыа. Атын оскуолалартан атына диэн эбии инбэлиит оҕолор үөрэниэхтээхтэр манна. Онно ол иһин кинилэргэ учуоттаан таһырдьаттан киириигэ пандус оҥоһуллан турар. Онно учуутал доска тахсарга эмиэ подиумнаах буоллаҕына онно эмиэ колясочнай оҕо тахсарын гына эмиэ онно кыра разборнай да көтөрүллэр пандус оҥоһуллар туруоруллан биэрэр иннинэн инбэлиит оҕо тахсан билиитин көрдөрөр кыахтанар. Олунньу 13 күнэ республикаҕа саха тылын уонна сурук бичик күнэ буолар. Бырааһынньыктааҕы тэрээһин Суорун Омоллоон опера уонна балет театрыгар буолуо. Быйылгы тэрээһин сурук бичик 125 сылыгар Улуу Кыайыы 80 сыллаах үбүлүөйүгэр ананар. Бырааһынньыктааҕы программа иитинэн Семен Новгородов алпаабытынан дьыктаан суруллуо тохсус 11 класс оҕолоругар республикатааҕы туос интеллектуальнай оонньуу ыытыллыа. Маны тэҥэ эбээ уонна түүл дуу, илэ дуу тэттик киинэлэри сүрэхтиэхтэрэ. Сайар санаам эмэр иэйиим тыл билимин кандидата республика култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Доруокка саха тылын эмчитинэн биллибит Михаил Алексеев Дапсы сыҥа кинигэтин итинник ааттаата. Сонун таһаарыытыгар саха тыла кэхтибэтин туһугар анаабыт урукку суруйууларын түмэ тардан, хас да улугунан киллэрдэ. Көрсүһүүгэ Дапсы ийэ тыл үйэлээх үгэһиттэн туораабакка кэпсэттэххэ, суруйдахха саха тыла симэлийбэт, сүппэт, дьатайбат диэн эттэ. Саха тыла диэн бэйэтэ сокуоннааҕа биллэр. Ол ону тутуһуохтаахпыт. Саха тылын үйэлээх үөһэ диэн баар. Мин айан таһаарбытым оннук баарын тугун наукаҕа олох эстээри сытар тыллаах, бүтэн эрэр тыллаах дьоннор итини ити сокуону тутуһуохтаахтар. Оччоҕо элбэх тылга тылбаастаныахтаах, тарҕаныахтаах, оннук үөрэхтээхтэр баар буолуохтаахтар. Өрөспүүбүлүкэтээҕи Дарс күрэхтэһиитэ өрөбүл күннэргэ Аллараа Бэстээххэ Парус спортивнай комплекска ыытыллан уопсайа 170 тахса кыттааччыны түмтэ. Спортсменнар Нам, Дьокуускай, Мэҥэ Хаҥалас, Хаҥалас, Уус Алдан уонна Хоту, Бүлүү бөлөх улуустарыттан кэлэн икки күн устата күрэхтэстилэр. Ол курдук хамаанданан паараннар арахсан эр дьон дьахталлар уонна биирдиилээн бастыыр иһин киирсэллэр. Бу спорт министиэрсибэтин өйөбүлүнэн ыытыллар көрүҥү маассабайдык сайыннаран улахан дьон уонна оҕолор ортолоругар көҕүлүүргэ Тэрийээччилэр уонна федерация тустаах үлэни ыытар. Көрүннэригэ улаҕана личка мужской, женский, пара диэн бар, мужчина мужчина, женщина женщина. Онтон өссө микс диэн бар, икки уол, биир кыыс. Командный вид болар. Өссө буллаҕына командный вид диэн бар, ол ата түөрт уол, түөрт кыыс. Ол тугунан 501 онньуубут, микска буоллаҕына арыычча атын 601-тэн саҕалыыллар. Биһиэхэ определенный 601 диэн очко бэриллэр. Биһи ол 601 очкону көҕөрөтөн-көҕөрөтөммит ноль оҥоруохтаахпыт. Бу чааска тахсыахтаах онуммут итинник аныгыс эфирга көрсүөххэ диэри. Үтүө астырдарын күндү көрөөччүлэр саҥа күн биэриини астына дуоһуйа көрүҥ. Дойдубутугар президент ыйааҕынан физика уонна математика курдук сүрүн хайысхаларга оруолу ууруохтаахпыт. Инженернэй үөрэхтээһини өрө көтөҕөргө сыал-сорук ылан олоробут. Онон сибээстээн араас хабааннаах үлэни ыытабыт. Олунньу аҕыс күнүгэр Арассыыйатааҕы билим күнүн бэлиэтии Максим Кирович Оммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет физико-техническэй институтун үлэһиттэрэ уонна педагогическай хайысхаҕа үөрэнэр устудьуоннар Дьокуускайдааҕы Айыы кыһата гимназия төрдүс Б кылааһын үөрэнээччилэригэр алыптаах физика диэн сахалыы тылынан уруок тэрийэн ыыттылар. Оҕолор төрөөбүт тылларынан бэйэлэрин илиилэринэн тутан-хабан айылҕа көстүүлэрин физическэй опыт нөҥүө биллилэр, көрдүлэр. Тэрээһин оҕону кыратыттан естественно-научнай хайысхаҕа салайан биэрии диэн сыаллаах-соруктаах буолла. Университекка итигирдик өссө буола илик. Улахан көмө материал буолла Алыптаах физика диэн кинигэ ааптара Мэҥэ Хаҥалас Хоруобут оскуолатын физикатын учуутала Анна Петровна Шестакова. Сахалыы физика уруога алын сүһүөх оҕолоругар куоракка эмиэ буола илик диэн эттилэр. Күндү көрөөччүлэрбит уһуктаат даҕаны эһиги этиһиини уһугуннарар ханалары оҥорбут буолуохтааххыт. Онтон Оҕолорго уһуйаан саастан спорду сайыннарар, эт-сиин өттүнэн чэгиэн-чэбдик буолалларын туһугар республика үрдүнэн араас хабааннаах тэрээһиннэр ыытыллаллар. Биллэр-көстөр дьон бэйэлэрин үтүө холобурдарынан оҕолору спортка сирдииллэр. Онтон Родничок уһуйааҥҥа ураты көрсүһүү буолан ааста. Хахаһерин ааттаах уоллаах спортсменнара кэлэннэр кырачааннарга маастар-класс биэрдилэр. Аһаҕас уруоктары ыыттылар. Ол туһунан Нюркана Егорова кэпсиир. Көрүөххэйиҥ. Бу бу приема захватын ыллаллар эрэ чисто техническэй кыайыыга дылы оҥороллор. Накаты эмиэ оннук дьон оҥороллор. Билигин биһиги тустууктарбыт бу ааспыт Ярыгин күрэхтэһиитигэр көрбүппүт буолуо. Бу Падзаев диэн аатырбыт икки төгүл олимпийскай чемпион захватынан эргитии приема. Көҥүл тустуу аксакаала оторой-моторой уолаттары көбүөргэ тустуу кистэлэҥнэригэр үөрэппит, улахан спортсменнары иитэн-дьарыктаан таһаарбыт Саха сирин үтүөлээх тренерэ Никитий Семенович Кочкин иитиллээччилэрин кытта кэлэн тустуу кылбар хамсаныыларын, албастарын көрдөрдүлэр. Биһиэхэ кыра оҕолор тустуу туһунан олоҥхону бэлэмнээтилэр диэннэр, ону истэ уонна оҕолоргун аҕалан көрдөр диэн ол ыҥырыытынан манна кэлэн түөрт оҕону илдьэ кэлэммит тустуу разминкатын бэлэмнэнэр анал хамсаныылары, ону кытта тустууга оҥоһуллар албастары көрдөрдүбүт. Оҕолор хас биирдии хамсаныылары интириэһиргээн көрдүлэр, өрөйөн-чөрөйөн олорон иһиттилэр. Родничок бэлиэ даататынан хас да тэрээһиннэртэн биирдэстэрэ чемпионнары кытта көрсүһүү буолла. Уһуйааммыт биэһэн сыллаах ылыгар ананар. Хас биирдии уһуйааччы бэйэтин иитиллээччитэ кыра эрдэҕиттэн, кыра сааһыттан физически сайдыылаах, төрөөбүт дойдутун таптыыр буола улаатарыгар кыһаллар. Бүгүҥҥү биһиги ыалдьыттарбыт спорду хайдах таптыахха, хайдах кыра эрдэхтэн оҕону иитэргэ үөрэтэр тэрээһин буолар. Дыгын оонньууларын сэттэ төгүллээх кыайыылааҕа Иван Белолюбскай тутум эргиир быраабылатын быһаарар. Ону сэргэ гиирэ спордун маастара Руслан Лугинов эмиэ бэйэтин көрүҥүн туһунан кэпсээтэ. Застряла. Вот шаг делаю. Сгибаю руки, захожу под палку, смотрю на палку и ухожу. Под вот и стою. Төрөппүттэр эмиэ көхтөөх кыттыыны ыллылар, Большеруковтар дьиэ кэргэн спорду сөбүлүүллэр, өрө туталлар эбит. Улахан оҕолоро бу родничоктан оскуолаҕа барбыт, аны билигин кыра уоллара уһуйаан иитиллээччитэ. Аҕа дойдутун көмүсчээччи сылыгар наһаа үчүгэй тэрээһиннэр буола тураллар дии саныыбын. Уонна бу анал байыаннай дьайыы бириэмэтигэр маннык көрсүһүүлэр элбэх наадалар. дьоннор, оҕолор кыраһастарыттан уже көрөлөрүнэн кына курдук. Ханнык баҕарар чемпион историята оҕо саастан саҕаланар. Спорду кытта алтыспыт, физкультуранан дьарыктаммыт киһи кытаанах эттээх-сииннээх, доруобай буолара саарбаҕа суох. Маныаха бу курдук көрсүһүүлэр инники кыайыыларга бастакы хардыыны оҥорорго олугу уураллар. Ньургана Егорова, Ньургун Старостин, Саҥа күн. Сахалыы сериал ырыалара Олунньу сүрбэ биирис күнүгэр киэһэ сэттэ чаастан сериал көрөөччүлэригэр анаан истиҥ ырыалардаах бэлэх оҥоробут. Бу эрэ киэһэ биир эрэ күн сериал артыыстарын кытта илэ көрсүөххүт, ылбаҕай ырыаҕа уйдарыаххыт, долгутуулаах түгэннэри саныаххыт. Олунньу сүрбэ биирис күнүгэр Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр күүтэбит. Билеттэри сахаконцерт.ру сайтан эбэтэр киин киинэ тыйаатырын, Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет тыйаатырын уонна Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан Доҕордоһуу дьиэтин каасларыттан атыылаһыҥ. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги ыыппыт истиҥ аҥардаатын ааҕан иһитинэрэбит. Ол курдук, күндүтүк саныыр төрөппүттэрбитин, эбэбитин, эһэбитин Чурапчы Хатылытыгар олорор Анастасия Семеновна уонна Вячеслав Васильевич Деляевтары бүгүҥҥү ыал буолбут күндү күҥҥүтүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Дьоллоох, доруобай, уһун олоҕу баҕарабыт. Эҕэрдэни кытта оҕолорун, кийииттэрин, күтүөттэрин, сиэннэрин диэн эҕэрдэлииллэр. Эҕэрдэҕэ биһиги эмиэ кыттыһабыт. Дьонон күндү көрөөччүлэрбит, бэрт кылгас тохтобул кэнниттэн биһиги эмиэ кэпсэтиһиилэр баар буолуохтара. Мас рестлиҥҥэ Хахабыт сирин чемпионата буолан ааста. Ол туһунан биһиэхэ эмиэ тустаах ыалдьыттар кэлэннэр кэпсиэхтэрэ, ипсиэхтэрэ. Онон өрөйүҥ, чөрөйүҥ, экраҥҥытыгар чугаһаан, аҥа күн биэрилиин бииргэ буолуҥ. Бэрт кылгас тохтобул угуйук. Михаил Васильевич Лорин 1994 сыл хэтинньи бэһис күнүгэр СССР Үрдүкү Сүбэтин Президиумун ыйааҕынан бойобуой сорудахтары уһулуччулаахтык толорбутун хорсун дьоруойдуу быһыытын иһин гвардия капитаныгар Лорин Михаил Васильевичка Сэбиэскэй Союз Дьоруойун аатын иҥэрбиттэрэ. 1909 сыллаахха балаҕан ыйын алтыс күнүгэр Украина Мариуполь куоратыгар төрөөбүтэ, омугунан нуучча. 1937 сыллаахха Ленинградтааҕы гражданскай воздушнай флот инженердэрин институтун бүтэрбитэ. Саха сиригэр аэрофотосъемка инженеринэн үлэлээбитэ. 1941 сыллаахтан военно-морской флокка оттон 1942 сыл от ыйыттан Улуу сэрии кыттыылааҕынан сылдьыбыта. Балтийскай флот бастакы гвардейскай миннай-торпеднай авиационный полк эскадрильятын старшай штурмана Михаил Васильевич Лорин Ленинград блокадатын кыттыылааҕа. Барыта 142 бойобуой сурдахха көтөн өстөөх хэтти транспорын тимирдибитэ. Дьоппуон сэриитин кыттыылааҕа Ленин уордьанынан, Кыһыл Знамя төрдүс уордьанынан, иккис степеннээх Нахимов уордьанынан, Аҕа дойду сэриитин бастакы уонна иккис степеннээх мэдээллэринэн наҕараадаламмыта. Сэрии кэнниттэн байыаннай-морской флокка уһун кэмҥэ сулууспалаабыта, 1968 сылтан полковник Михаил Васильевич Лорин саппааска барбыта, Ленинград куоракка олорбута. 1985 сыллаахха ахсынньы бэһис күнүгэр сырдык тыына быстыбыта. Дьокуускайга оҕо айымньытын дыбарыаһа төрөөбүт ийэ тыл күнүн көрсө алын сүһүөх оҕолоро саҥа нэдиэлэни арыылаах алаадьынан, алгыһынан, оһуохайынан көрүстүлэр. Бу курдук нэдиэлэ ахсын тоҥолохтон ылсыһан, оһуохайар ойуттан тутуохтара, бары сахалыы таҥнан-симэнэн үөрэниэхтэрэ. Оһуохай сахалар сүҥкэн бэлиэбит утума буолар, онон кэнчээри чаппыт бу курдук төрүт үгэспитин илдьэ сылдьаллара Хайхаллаах суол оһуохайы Сандара Батуева таһаарар. Күнүгүрээччилэрбит Чурапчы улууһугар ааспыт өрөбүллэргэ Чыаппара нэһилиэгэр Кыайыы аҕыс сылыгар уонна Чыаппаратааҕы эр дьон үбүлүөйдээх сылыгар анаммыт патриотическай ырыа күрэҕэ буолан ааста. Ол туһунан биһиэхэ кэпсии-ипсии сырдата кэллилэр. Анастасия Петровна Лыткина аатынан ырыа норуот айымньытын дьиэтин дириэктэрэ Елена Тотонова уонна Федор Гоголев аатынан Чыаппаратааҕы эр дьон норуодунай хорун аккомпаниатора, дьэ эрэ эр дьон түмсүүтүн салайааччыта Руслан Гоголев. Үтүө күнүнэн. Күндү ыалдьыт буолуҥ. Үтүө сырданан дьэ күрэхпит хайдах ааста, төһө улуустан кэлэн кытыннылар, төһө оҕо кыттыыны Оттон аспыт субуотаҕа Алаҕар нэһилиэгэр Чурапчы улууһугар Мэҕэ Хаҥаластан, Уус Алдан, Амма, Чурапчы улуустарыттан 12 ансаамбыл, уол оҕо ансаамбыллара 133 уол оҕо кэлэн кыттыыны ыллылар. Аха, онуттан конкурсу буллаҕына уол оҕолор ансаамбылларыгар диэн. Аха, ыытылынна. Онуттан дьүүллүүр сүбэҕэ биһиги ытыктыыр, убаастыыр күндү киһибит Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын үтүөлээх үлэһитэ Елизавета Степановна Попова, өр сылларга эр дьон Чыппаратааҕы эр дьон хуорун хуоругар үлэлээбит, үлэлэспит күндү киһибит Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын туйгуна, үтүөлээх үлэһитэ Екатерина Марковна Лыткина уонна Федор Гоголев аатынан Чыппаратааҕы эр дьон народнай хуорун солиһа Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын туйгуна Иван Иванович Хон үс үһүөн буолан бу дьүүллүүр сүбэҕэ үлэлээтилэр. Онтон бу күрэхпит кыайыылаахтарынан буоллулар Амма улууһун Соморсун нэһилиэгиттэн Дуолан Уолан ансаамбыллар. Салайааччылара Марианна Тараховская уонна сүрбэ тыһыынчалаах уухаччынан бу эр дьон народнай хора туруорбут бириистэрин туттулар. Илдьэ бардылар. Эп дьэ күрэхпит буолар оҕолорго анаан ытыллар эбитти. Ону хыара хыара хыала хоруга тоҕо буолуоҕу анаан тоҕо кыргыттаргар уотаҕый бу ол туһунан кэпсигин да. Оттон бастатан туран уол оҕо оттон аҕа баһылык буолуохтаах улаттаҕына. Оны ол иһин оттон төрөөбүт дойдуларын гар таптал туһунан ол эбэтэр патриотическай ырыа бу өйдөрүөр санааларыгар сүрэхтэригэр быардарыгар кыра дьахтарыттан иннин диэн бу ырыа маннык иэйии киирдэҕинэ кинилэр дойдуларыгар дьиэ кэргэннэригэр бэриниилээх дьон буолунар диэн бастатан турар иккиһинэн буллаҕынаттан эр дьон обществоҕа хотой хотойуту сылдьалларга тохтокуһаана суох онон кыра дьахтарыттан обществоҕа тардыстынар диэн. Үсүһүнэн буллаҕына оттон үүнэр көлүөнэҕэ биһи көмөлөһүөхтээхпит. Киһи сразу киһи буолбат. Ол иһин бу Чепаратааҕа эрдэн народнай хора бу уол оҕолор ансамблларын өйөөммүт бэйэбит хартынан кыттыһаммыт стимуллааммыт бу конкурсу ыыттыбыт. Дьэ, кыйылаах хайдах быһаардыгыт уонна дьүүллүүр сүбэҕэ кимнээх баар этилэрий? Аты эппитим курдук эти этэн аһардым. Елизавета Степановна Попова, Екатерина Ивановна Лыткина, уонна Иван Иванович Конаха. Онуттан дьүүллүүр сүбэҕэ эмиэ кырдьык чахчы ыарахан этэ. Тоҕо диэтэргин таһымнаах баай үчүгэй баҕайы бэлэмнээх ансаамбыллар кэлбиттэр этэ. Онуттан уол оҕо барыта уол оҕо буолан киһими көрөргө даҕаны үчүгэй булла дии. 133 оҕо, ха, аны кулууппутугар тоҕо элбэхтэрэ элбэх буоланнар хайдара киһи көрөргө эмиэ үчүгэй буоллаҕа дьэ. Уоннаттан бу Российская Федерация норуот айымтын үтүөлээх коллектива бу Чаппаратааҕы Федор Гоголев аатынан эр дьон народнай хора бу быйыл 30 сыла. Онуттан биһик былааммыт өссө даҕаны киэҥ. Бу буллаҕына күрэхпит бу конкурс саҕалааһын эрэ буолла. Уоннаттан инники былааннарбыт ырыттан элбэх эмиэ. Сөп. Ордук ханнык ырыалар ылланныларый? Туох тематыгар, төрөөбүт дойдуга баҕар хахалыы ырыалар, баҕар хэбиэскэ хаҕанааҕы ырыалар, ирдэбиллэриҥ хайдах тураллар этэй? Уонна оҕолору хас саастарыттан ыллыгытый уонна сүһүөхтэргэ эҥин араардыгыт дуо? Этин икки икки группа араардыбыт. Кыра саастаах оҕолорго дьэ кылааһынан араардыбыт. Уонна улахан саастаах оҕолор диэн. Онтон биһи бу бастакы хаҕалааһын буоламмыт наһаа оттон айаабатыбыт, тугу туруорбатыбыт, боппуруоһу туруорбатыбыт, просто патриотическай ырыа диэн. А так инники былааммытыгар бу хайаан даҕаны төрөөбүт дойдуларын таптыыр патриотическай ырыаттан ким биир туораабаппыт. Тоойотоко уол оҕо маннык ырыаҕа олох иитиллэн улаатыннаада диэн, кини аҕамда үлэлээн-хамсаан үөрэнэн эрэ буолбакка маннык тыл күүһэ диэн олус күүстээх ырыа тыл күүһэ диэн онон бу ырыаны эмиэ өрө тутан оннуттан бу уол оҕолор кыра эрдэхтэриттэн сахаларын тылын ырыа нөҥүө айат илдьэ сылдьалларыгар эмиэ инники былааммытыгар маны Оччоҕуна үтүө үгэскэ кубулутан ылын ахсын ыытар былааннаах буоллаххыт дии. Анда ырыа эрэ диэн буолбакка уол оҕо иитиллэн киһи быһыытынан сиэрдээх майгылаах буолан тахсарыгар Аммалар ханнык ырыаны ыллаан дьэ бастаан бардылар? Хүббэтиһин чаҕатын Аммалар буллаҕына бу Дуолан Уолан Марианна Тараховская салайааччылаах. Бу Марианна Тараховская бэйэтэ авторскай ырыатын ылаатылар. Онон уол уол оҕо уол оҕо диэн. Быһалааҕытын бу буккуйбат буллахпына, онтон баа хите эппэтэҕим буолу. Ону авторскай ырыанан кыдьык көрөргүтэ уратыта хаҥас да истэр буолун, оннаттан таҥастары хаптара эмиэ атын маҕайда. Уратылар барбыт. Аха, күүскэ үлэлээбиттэрэ көстөр, бэлэмнэрэ көстөллөр. Үлэ барбыта биллэр. Сыалай кордар кэллэр амма маяттан маяттан игин. Онно бу холобура бу Марианна Тарковская ырыаны олох полноценно оҥорбут. Мен адьас күүстээх куоластаах оҕолор диэбэтим гынан баран адьас таҥастарыттан, саптарыттан, хамсаналларыттан, интэнэллэриттэн харахтара. Онно бу ырыа обраһын айалларыттан көрдөххө бу Марианна Тарковская генеттон инникилээх баҕайыттан халайааччы дии санаатым. Онно бэйэтэ бу билиҥҥи формаҕа сөп түбэһиннэрэн олус күүстээх оҕолор сүрдээн ылыммыттар, ырыалара ылыммыттар эбитлэр. Онтон бу остен сүөлэ барбыт. Чеп параға хоннулар. Хайдах көрүстүлэри дьэ көссүү бэҕэтэ болуп буохта. 330 оҕо диэн элбэх. Аха, кыттыстылары. Отон манна нэһилиэнньэ барыта үлэлээтэ. Бу аҥардас биһи кулууп эрэ буолбатах. Бу манна биһиги нэһилиэкпит дьаһалтата, тэрилтэлэрбит, сүбэ ама буолар бу чугас культурабыт бу ветеран үлэһиттэрэ буоллунна. Бары көмөлөстүлэр манна сүбэ ама биэрэн онтон этэргэ ылы бу 133 оҕону бу оскуолабытыгар аха эбиэттэттибит. Оскуолабыт директора Валентина Гаврильевна сөбүлэһэн биһини өйөөн бу этиини ылыммытыгар эмиэ улахан махталбытын тириэрдэбит. Бу оҕо барыта этэргэ ылы тот бардаҕа дии. Уонна оттон еще байтык киирэн баран оскуолаатаан ха минньигэс дии конечно истэргэ наһаа үчүгэй буоллаҕа дии. Аха уонна оттон бу күн устата биһиэхэ НВК саха бу Хотугу Холус туох диэн буолар? Телерадио. Телерадио редактордара Саргылана Семеновна уонна Светлана кэлэн үлэлээбиттэрэ. Аны хасыарда кэлэн бараннар бу нэһилиэги нэһилиэк үлэтин хамнаһын барытын уһуннулар. Тэрилтэлэрбитин, ыалларбытын, уһуннук олорбут бииргэ олорбут ыалларбытын, уникальнай дьоннору диэбит курдук булар була дии, уникальнай олохто. Онтон эбиттэн киэһэ гала концерт бүтэр дьэ биһиэхэ үлэлээбиттэрэ. Онон биһи нэһилиэк бу күн биһиэхэ кулуупка эрэ буолбатах, нэһилиэк хас биирдии дьиэтигэр, хас биирдии тэрилтэтигэр, хас биирдии киһиэхэ этэргэ олох ураты күн буолбута. Чыппара оҕолоро дьэ көрүү, истии бөҕөтө буолбуттара буолуо, чыппара дьон эһэргэтэ сэргэхсийбиттэрэ буолуо дии. Аха, эбиһээтиннэ. Онон Чапартааҕы эр дьон бу народнай хор номнуо 30 сыл дии ыллаан, айан, тутан, үллээн кэллэ. Хахабыт сирин аар саарга даатырта диэххэ араас сиринэн һырыттыгыт. Онно бу билигин бэйэҕитинэн холобур буолан бу маннык курдук үрдээ үчүгэй конкурсу тэрийбиккит наһаа хайҕабыллаах. Инники былааҥҥыт уонна инники эми былааннардаах эбиккитти. Ол туоллуннар, олоххо кирдиннэр. Биһиги көрөбүт, үөрэбит. Сөп. Көрөөччүлэрбитигэр онуттан эҕэрдэ тыл, махтал тылгытын эмиэ тириэрдиэххитин сөп. Чыаппалар дьыгарын оролоро буолу. Бастан туран биир дойдулаахтарбытыгар, бары бука баргытыгар үтүө хассыардан онно эҕэрдэ тириэрдэбит. Оннуттан бу Талбаннар Чапратааҕы эр дьон народнай хора аатынан Талбаннар бу конкурска бары биир ханаага киирэн биир хамаанда буолан күүс-көмө буолбут дьоммутугар, нэһилиэкпит дьаһалтатыгар уонна бастан туран Татьяна Афанасьевнабытыгар. Уонна уол оҕолор ансамбларын аҕалбыт салайааччыларга. Салайааччыларбытыгар. Уол оҕолор кылааска биирдии иккилии да кылаас. Махтал барыыларыгар. Сөп. Ыалдьыттарбытыгар ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Өссө даҕаны айар тутар үлэҕэ талгыстаах, артыга өрүүтүн аһаҕас буоллун. Ыллам ырыа ыллана туруохтун, күндү көрөөччүлэр, бииргэ буолуҥ. Үтүө хассарданан хассардан оһоннары салгыыбын. Саха сиригэр элбэх оҕолоох ыалларга көрүллэр сир оннугар оҥоһуллар төлөбүрү үрдэтэр боппуруоһу көрөллөр. Маны тэҥэ төлөбүрү туһаныы испииһэгин кэҥэтиэхтэрэ. Ол курдук төлөбүрү 100 тыһыынчанан үрдэтэн, 300 тыһыынча солкуобайга тиэрдиэхтэрэ. Санатар буоллахха, элбэх оҕолоох ыалларга сир оннугар 200 тыһыынча солкуобайы 2 023 сылтан биэрэн саҕалаабыттара. Маннык кыаҕынан номнуо 3113 дьиэ кэргэн туһаммыт. Онон бу сылтан биир кэлим төлөбүр 300 тыһыынча солкуобайга диэри үрдүө. Биллиилээх худаарыстыбаннай деятель Гаврил Чиряев быйыл төрөөбүтэ 100 сыла. Ол иитинэн араас хайысхаҕа үлэ тэрээһин тиһигин быспакка ыытыллара былааннанар. Ол курдук дойдутугар Бүлүү улууһун Кыадаҥдатыгар баар кини аатын сүгэр түмэл дьиэтэ кэҥээн, өрөмүөннэнэн, үлэҕэ кулун тутар ый бүтүүтэ киириэхтээх. Ис өттүгэр истиэнэ кырааската, линолеум уурута, баһаарынай сигнализация, уот ититии систиэмэтин киллэрии түмүктэнэн, тас өттүгэр үлэ күүскэ барар. Өрөмүөн Бүлүү улууһун дьаһалтатын үбүлээһининэн ыытылынна. Тас отделкатын ылсыыппыт, фасад, сарай уонна ити завалинка. Билигин була бригадаҕа түөрт полун үлэлии сылдьабыт. Үлэлээппит буоллаҕына нэдиэлэттэн орто. Фасады бүтэрдибит полностью. Уонна билигин бу уже харайыгар киирсэ сылдьабыт. Харайын хаҕалаан эрэбит. Тобулааммыт буоллаҕына дьиҥэр уон ахсыска дылы бүтүөхтээхпит. Ону арыый эрдэлээн иһэбит. Саха Республикатын үөрэххэ уонна наукаҕа министрэ Нюргуна Соколова Амма улууһун Абаҕа нэһилиэгин агрооскуолатын үрдүкү сүһүөҕүн үөрэнээччилэригэр кылаас чааһын тэрийэн ыытта. Ол курдук судаарыстыба үрдүнэн кэнники үс сылга биир кэлим иитии уонна үөрэтии боппуруостарыгар эбии үөрэхтээһин курстара киирбиттэрэ. Манна олоҕуран дойду бары оскуолаларыгар хас бэнидиэнньик чэппиэр аайы үөрэнээччилэргэ араас тиэмэҕэ интэриэһинэй туһалаах кэпсэтиилэри ыыталлар. Бүгүҥҥү темата дойду үрдүнэн барытынан Россия умная наука и образование. Онон инньэ гынаммыт оттон Россия барытыгар даҕаны бу биһиги республикабытыгар үөрэх салаатыгар уонна билим наука өттүтүгэр туох хайысхалар баалларын, хайдах сайда турарын, хайдах сайдыахтаахтарын уонна бу оҕолор бэйэлэрин кылааттарын туһунан кэпсэттибит. Улуу Кыайыы уон сылын көрсө Горнай улууһугар үгүс өрүттээх үлэ былааннанар. Биир сүрүн тэрээһинэн кыраайы үөрэтэр улуустааҕы түмэллэһиттэрэ 30 сыллааҕыта тахсыбыт уоттаах сэрии сылларыгар диэн өйдөбүнньүк кинигэни сөргүтэллэр. Оччотооҕу кэм дөкүмүөннэринэн кинигэҕэ Аҕа дойду сэриитигэр Горнайтан 886 киһи ыҥырыллыбыт диэн ыйыллыбыт. Өйдөбүнньүк кинигэ ситэриллэлэригэр анал хамыыһыйа дьаһалынан улуус нэһилиэктэрин түмэллэрин кытта ыкса үлэлэһэн, 47 буойун эбии булунна. Онон быйыл үбүлүөйдээх сылга кинигэ саҥардыллан, бэчээккэ тахсарыгар үлэ былааннаахтык барар. Бу кинигэ буоллаҕына улуу Аҕа дойду сиритигэр барбыт буойуттар киирбиттэрэ 886 киһи киирбитэ эһэп. Онтон бу икки сыл тухары буоллаҕына Бэрдьистээх кыраайын үлэһиттэр оттон поисковой үлэни ыытаннар өссө түөртэн сэттэ киһини булдулар. Онон буоллаҕына билигин оттон бу кинигэ саҥардыллан таххарыгар уже буоллаҕына 933 киһи киириэхтээх. Муус устар бэһис үбүлүөйдээх ыччат бэстибээлин тэрийээччилэрэ бэстибээл талисманын оҥорууга куонкурус биллэрдилэр. Үлэлэри китинчэ хүрбэ биэс сыл онньу хүрбэ күнүгэр диэри ылыахтара. Куонкурс усулуобуйатын быһыытынан талисман хайаан да муус устары бырааһынньыгы, эдэр сааһы, сааскы кэми Саха сирин кытта ситимнээх буолуохтаах. Бастыҥ биэс үлэни дьүүллүүр сүбэ талар уонна үс күн устатыгар биир эбэтэр икки кыайыылааҕы быһаарыаҕа. Бу Саха сирин ыччатын бэстибээлэ быйыл бэһис төгүлүн республика бары улуустарын ыччатын түмүөҕэ. Кулун тутар икки сыҥарыгар улуустарга талыллыбыт хамаандалар Дьокуускайга мустуохтара. Бу чааска тахсыахтаах онуммут итинник күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Сунтаарга Сибиэрэп түмэлигэр ый аайы киһини умсугутар выставкалар арыллаллар. Бу ыйга Хороттон уран тарбахтаах Светлана Прокопьевна Игнатьева выставката турда. Ол туһунан Сунтаардаах корреспондеммыт Тускулана Горохова-Кобельянова билиһиннэрэр. Күн бүгүн оскуола үөрэнээччилэригэр араас хайысхалаах үгүс олимпиадалар ыытыллаллар. Олортон биирдэстэрэ Хотугулуу-Илиҥҥи үөрэнээччилэр олимпиадалара быйыл номнуо 15 төгүлүн ыытылла турар. 2021 сылтан Федерация Сэбиэтин билимҥэ, үөрэххэ уонна култуураҕа комитетын көҕүлээһининэн Арассыыйа норуоттарын тылларыгар уонна литератураларыгар олимпиада ыытыллар буолбута. Сүрүн тэрийээччи Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет. Потом Хотугулуу-Илиҥҥи оскуола оҕолорун олимпиада быйыл номнуо 15 төгүлүн ыытылла турар. Бу бүгүн төрөөбүт тыл төрүччүтэ диэн профильнай сменаҕа 12 улуустан Дьокуускай куораттан хэттуонча оҕо кэлэн бу доруобуйаларын бөҕөргөтө, араас интэриэһинэй дьону кытта көрсүһэ, араас тэрээһиннэргэ кытта кэлэн сылдьаллар. Оттон санатар буоллахха, бу оҕолор төрөөбүт тыл уонна литература олимпиадалара бу федеральнай таһымнаах олимпиада. Бу миэстэлээх оҕолор кэлэн кытта сылдьаллар. Хаһанатар буоллахха, бу оҕолор биир кэлим экзаменнарын 75 баалтан үрдүк баалга туттардахтарына, буоллахтарына, кинилэр үрдүк үөрэх кыһаларыгар экзамена суох быһа үөрэххэ киириэхтэрин сөп. Бу күннэргэ Сахабыт сирин араас улуустарыттан Олимпиада призердара муһуннулар. Кинилэр 10 күн устата буолаары турар биир кэлим экзаменнарыгар бэлэмнэнэллэр, үрдүк үөрэххэ туттарсыы туһунан билсэллэр, уһуйааччылары, устудьуоннары кытта көрсөллөр. Биһи оскуолабытыгар хас сылын аайы СВОШ олимпиадатын суруйабыт. Ону мин бэйэм саха тылынан, саха литературатынан наһаа интириэһиргиибин. Ол иһин мин учууталым СВОШ олимпиадаҕа кыттыаххын баҕарбаккын да диэбитэ. Уонна өссө эбии СВОШ олимпиадаҕа призер буоллаххына, кыайдаххына эгин эн БВИ-нан үөрэххэ киирэххин хаппыта. Ол ону билэн өссө эбии наһаа кыттыахпын баҕарбытым, уонна вот кыттыыны ылбытым. Хас сылын аайы кыттабын. Ол гынан баран ити хүбүтөрдүс сыллаахха миэстэлэспитим саха литературыгар уонна саха тылыгар. Мин санаабар наһаа ыарахан буолбатах этэ. Она биир өттүнэн чэпчэки курдук этэ. Ити саха тыла маннык уустук, маннык ыарахан этэ миэхэ саха тыла. Онтон саха литературата маннык ордук чэпчэки курдук этэ. Ааспыт сылга бастакыбын кыттыбытым. Ааспыт сылга кыттан бараммын мин заключительный этапка призер буолбутум. СВОШ хорутуктара интэриэһинэй баайылар. Маннык киһи бэлэмнэннэҕинэ ханна эрэ маннык өйдөнөр баҕайы бардым. Элбэҕи билэр киһи хатаан оҥорор. Маннык элбэҕи ааҕыахха наада, уонна бартын бэрэбиэркэлиир курдук бартын билиэххэ наада темалары. Мин олимпиадниктары кытта кэпсэттим, ким хайна хайдах киирэрин хайаатын, хайдах бэлэмнэнэрин. Ону оҕо бөҕөнү кытта билистим, биһи өссө үөрэнэбит. Бу лааҕырбытыгар ЕГЭ-ҕэ бэлэмнииллэр. Аныгы олох сиэринэн оҕо оскуолаҕа ылбыт билиитин-көрүүтүн, сатабылын толору туһанан, үрдүк үөрэх кыһатыгар эрэллээхтик туттарсан, талбыт идэтин баһылыыр кыахтаах. Маныаха билиини тургутар олимпиадалар оҕо оскуолатааҕы ситиһиилэрэ, үрдүк көрдөрүүлэрэ тирэх, көмө буолар төһүү суолталаахтар. Алексей Борисов, Андрей Секритов, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьонон оскуоланы бүтэрэр сылдьар доҕоттор, оҕолор ЕГЭ-ҕитин кытаатыҥ уонна олимпиадаларга кыттыҥ. Ити курдук эһиги Алексей Борисов кэпсээбитин курдук үчүгэй чэпчэтиилээх условияларга тиксиэххитин сөп. Биһиги студиябытыгар ыалдьыттаах олоробут. Күүстээх дэһээккин турнира Саха Республикатын мас-рестлиҥҥэ чемпионата Чурапчыга булан ааста. Ол туһунан биһиэхэ кэпсии кэллэ Россия категориялаах судьуйа Василий Протопопов үтүө сырдана. Үтүө сырдана. Дьэ, күрэхпит буолан ааста. Хас улуус? Төһө мадьыны кииристэ? Быйылгы бу дьээкин турнирыгар ата хаһааҥҥытааҕар даҕаны элбэх хамаанда кэллэ. 30 хаҕа эриттэн 30 улуустан 30 хамаанда спортсменнар кэлэн күрэхтэстилэр. Уопсай спортсменнарбыт 478 участник. Итими элбэх. Элбэх Элбэх киһи. Икки күн устататтан хараасаттан кээҥи күрэхтэһиибитин ыытан. Иккиһин курдук МД-СМД илин-кэлин түһүстүлэр диэн. Манчаары оонньууларыгар бастакы путевкалар оонньонулар дии. Бастакы путевка оонньонулар. Эр дьоннорго уоннуу ыйааһын аайы, уонна дьахталларга уонна бэтэрээн эр дьоннорго буоллаҕына алталыы. Ити путевканы ылбыт улуус бэйэтэ быһаарар дии. Улууска именной диэн буотах. Улууска ол ыйааһыҥҥа путевка ону улуус иһэ бэйэтэ быһаарар кими ыытарын. Сөп, ол путевкаттан ханнык улуустар ыллылары быһылаҕый? Таһааме элбэх мэҥэ күтүлүүтүн курдук Мэҥэ Хаҥалас, Таатта бастыҥ хамаандата. Уонна ити бу мастардыга күүскэ хайаан дьарыктанар улуустар Уус Алдан, Чурапчы, Амма диэки курдук хамаандалар элбэх. Быйылгы күрэх дьэ туох уратылаах ааста ааспыт сылларга холоотоххо тэннээн көрөр эбит буоллахха Саҥа ааттар игин бааллар дуо? Оттон мас тардыһы ынырык туох Тыҥааннаах. Бииртэн биир отой хылаай ааттар таххан иһэллэр. Ол курдук буолла быйыл туохха былырыҥҥы аан дойду чемпионнара холора үсиэ киирбэтилэр. Тоҕуон киилэҕэ инди курдук ону элбэх оннук туох хаҥа ааттар тахыы баҕата буолла. Кэтэспит туохта лидердэрбит эмиэ хотторон хааллылар. Олататтан аха хэригэр мас тардыһытыгар үлэ күшкэ бара турар буллаҕа диэн. Сөп. Дмитрий Попов кэстиэххэ. Дмитрий Попов 2014 сылтан 2005 сылга дылы Саха Республикатын чемпионатын 12 төгүлдү. 11 төгүл ылла. Оннук курдук өттөсө кимнээх хаҥааттар бааллары таҕыстылар. Бу урут мастардыһа дьан да боллан билигин мастардыһа таххыбыт бэтэрээннэргэ. Бэтэрээннэргэ ити 15 киилэҕэ. Иккис туохтара дии курдук буолла. Иккис туохтара. Триумф. Молодостара буолан холоро Алексей Анисимов Анисимов Бехаянскайтан кими да тулуппата, тохтообутар аатта. Онтон боллаан бэтэрээннэргэ холор төрдүнүн туолан баран быйыл Манчаарыга иссэбин диэн кэллэ уонна барыларын 2-0 кыайан. хайаата. Чемпион үрдүк аатын ылла. Вторая молодость курдук буолла уолаттарга. Бириспит хайдаҕа этэй? Бирис оттон хаами туа путевка буолла Айманчарга. Хайыңы. Онно биһиги буолла модун туох медаллар оҥоттордубут. Эксклюзивный диэ курдук. Харскалары бааллар этэ. Эксклюзивный медаллар уонна туох Чурапчы администрацията туох бириис олохтообута харчынан хас биирдии ыйааһыҥҥа туохха хаччыннан медаль грамота. Дьэ, бу видеоны көрдөхпүтүнэ уот күс үрдүк таһымҥа, отой күрэхтэһии үрдүк таһымҥа ааспыт быһылах. Дьэ, аар дарханаатын былдьаһыга кимнээх кииристилэрий? Онно хас аар дарханаатын? Икки аат, хэтто бэске эҥин арахсар. Оо, онну хайаабыта. Бу отой ыйааһыннарынан эрэ, онно абсолют кыайан буолбатаҕа. Барыта путевка, диэн онно хас биирдии ыйааһынан буолбута. Абсолют кытайын Онно участник элбэх буола хассыр да тоҕустан киэһэ тоҕус кылы быстылы күрэхтэһии. Оша биирдиилээн эрэ диэн таҕыстаҕа дии. Командарын диэн эмиэ баар этэ дуо? Команданан эмиэ баар. Командарын хайдах кииристилэр? Ус быйыл ордук кэл. Отон туох эр дьоҥ өтө хүббэччэ очконнан отрывтаах Мэҥэ Хаҥалас командата. Иккискэ буоллаана Таатта бастыы команда таххыбыта буолар. Онно ол кэнниттэн уалбына полохпуна Уус Алдан командата. Бэлэмнэммиттэр. Бэлэмнэнэн. Очко ааҕыта туох ыарахан оҕус онно. Өссө да бэрибэкилиэхтээхпит диэн. Эрдэ хайда этэр, эмиэ хайда. Онтон чэ Тугов сиэххэ бу мас тардыһыы мас рестлиҥҥа федерация кубога буолар, ону былырыҥҥаттан, мен өйдүүбүн былырыҥҥаттан дии. Бастакы уонна иккис лигаҕа диэн арааран күрэхтэһиннэрэр буоллар. Ини дьон эргэ улаханнык өйдөөбөккө сылдьар, ону дьоҥҥо эргэҕэ били өйдөнүмтүүтүк кудургутук быһаарыахха эрэ. Урут, урут уон күүстээх хамаанда кыттар этэ, Кубок Федерации, онтон боллаана хорох улуустар эмиэ кыттахтарын хайыыллара этэ. Конкуренция өнүрүк үрдүк буолан икки лига араарбыттара. Аны бастакы лигаҕа буолла алта күүстээх команда, онтон иккис лига, онтон дьэ алта команда. Онно холоро иккис лига бастаатаххына, эһиилгигэ уже первый лига таххаҕын дьэ. Онтон бастакы лига бүтэһик буоллаххына иккис лига түһээһин дьэ. Арыы били кэҥэтээри. Кэҥэтээри. Орох улуустар холоро ыйааһыммыт элбэх баҕайы. Орох улуустар оннук кыайан турбаттар команда. Ол иһин били кыра улуустарга эн туох биэрээри диэн. Шанс тахха шанс. Биэрээри ди. Сөп. Махтанабыт бу тыасыда кэлэн кэпсээбиккэр, ырдаппыккар, уонна табаһайын жаманчаарыга үрөхпүт турдаҕа дьэ сменнарбытын. Сөп, күндү бит дьэбэс кылгас тохтолук кэнниттэн биһиэхэ эмиэ ыалдьыттар, интэриэһинэй сюжеттар баар буолуохтара. Онон араатымаҥ, тэйимэҥ, саҥа күн бииринэсна дуоһуйа көрүҥ. Тохтобул угуйук. Бу күннэргэ Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет сүрүн үөрэтэр корпуһун библиотекатыгар Аҕа дойдуну кыраныысса таһыгар көмүскүү сылдьан олохторун толук уурбут, уурсубут хорсун буойуттар сырдык аахтарын ааттарын ахтар саныыр тэрээһин буолла. Бу туһунан биирдэлээхпит Аскалон Семенов сырдатар. Аҕа дойдуну килбиэннээхтик көмүскээбит биир дойдулаахтарбыт албан ааттарын саныыр, ахтар тэрээһиҥҥэ уонунан киһи муһунна. Кыраныысса таһыгар байыаннай дьайыыларга кыттыбыт бэтэрээннэри кытта университет уһуйааччылара уонна устудьуоннара олороллор. Уопсайа бу үөрэх кыһатыгар сыһыаннаах 161 бэтэрээн баар. Ону сэргэ анал байыаннай дьайыыга кыттыбыт биэһэн байыастар дойдуларыгар эргиллэн устудьуоннуу сылдьаллар. Бу саамай сүрүн суолтата диэн бу биһиги 2025 сылга Улуу Кыайыы аҕыһын сылын бэлиэтиибит. Онно буоллаана ол Кыайыы сылын аҕыһын сылын юбилейын күүскэ туһанаммыт биһиги студеннарбытын биһиги үлэһиттэрбитин барыларын патриотическай тыыҥҥа күүскэ иитэргэ туттабыт. Юрий Иванов университет үһүс кууруһун устудьуона, былырыын күһүҥҥэттэн «Отчизна» диэн гражданскай патриотическай киини салайар. Манна күн бүгүн 20 устудьуон баар эбит. 2013 сыллаахтан бэттэх үлэлии турар киин бу сылга суруктара үгүс. Бүгүҥҥү ахтыы түһүлгэтин тэрийиигэ-салайыыга ыччаттар күүс-көмө буола сылдьаллар. Тихалайырбыт быһыытынан элбэх үлэ бара турар. Бу патриотизмы бөҕөргөтүү туһунан элбэх студеннары кытта бэйэбитигэр ылынабыт, үлэлиибит. Онно бу бүгүҥҥү улахан күҥҥэ День воинов-интернационалистов биһиги бу субочник студеннарбытын буламмыт, ыҥыраммыт, махтал сурук туттаран эрэбит. Онно бу ону таһынан бу Екатерина Семеновналаах кытта тэҥҥэ Совет ветерановтары кытта бу үлэһит преподаватель ветераннары кытта эмиэ көрсөн, эмиэ махтал сурук тиэрдэн эрэбит. Бу тэрээһин олунньу 15 күнүгэр буолар интернационалист буойуттары ахтар-саныыр күнү көрсө ыытылынна. Кэлбит ыалдьыттар уруккуну-хойуккуну санаан, ол саҕанааҕы доҕотторун ахтан, буола турар балаһыанньаны ырытыһан, арыт күлэн, арыт сонньуһан, санаа атастаһан тарҕастылар. 2025 сылга университет Улуу Кыайыы 80 сылыгар уонна дойдуга Аҕа дойдуну көмүскээччи сылын иитинэн үгүс тэрээһини былааннаан олорор. Олортон биир бастакылара бу ахтыы киэһэтэ буолан ааста. Аскалон Семенов, Андрей Секретов, Саҥа күн. Тастаманнаах уулуссалар күөҕүнэн сугунулар, түннүк айы сибэккилэр харахты мичэрдилэр. Бу мин таптыыр ахтар саныыр дьоһун маны дьолум төрдө, Дьокуускайым ыллыыр айар тапталлаах куоратым. Дьокуускайым, Дьокуускайым. Куба маҥан, кырса маҥан, куоратым талбарыйар. Үлэ үөрүү аргыстанан, сырдыктар болуоссаттар. Бу мин таптыыр, ахтар, саныыр, дьоһун маны дьолум төрдө. Дьокуускайым ыллыыр айар, тапталлаах куоратым. Дьокуускайым, Дьокуускайым. Сардаҥаны өрө унан күн үрдүк тахсар, сибэккини тулайан, сирием талбарыйар. Бу мин таптыыр, ахтар, саныыр, дьоһун маны дьолум төрдө, Дьокуускайым ыллыыр айар, тапталлаах куоратым. Дьокуускайым, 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 Дьокуускайым. Сардана Бочкарева сарыада толоруутугар Дьокуускайым диэн ырыаны иһиттибит. Николай Босиков тыллара, Аркадий Алексеев мелодията үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Күндү ыалдьыт буол. Дьэ, Сардана, маҥнайгы айар киэһэн бу олох буолаар турар дии. Долгуй бөҕөтө. Долгуй бөҕөтө. Бэлэм, бэлэммин. Бэлэммин. Дьоттон көрөөччүлэргэ бэйэн тускунан эмиэ арыйан билиһиннэриэх, кэпсиэх, бэйэн хайа дойдуттан истээх, мутуктаах ырыаһыт буолаҕын. Бэйэм Уус-Алдан Бороҕонтон сылдьабын. Уонна кыра эрдэхпиттэн ырыаны кытта ыкса ситимнээхпин. Уус-Алдан, ол курдук Уус-Алдан улууһугар баар биир биллэр, республикаҕа биллэр ансаамбыл, Кэнчээри ансаамбыл иитиллээччитэбин Василий Степанович Парников. Оҕотобун. Онтон музыкальнай колледжка үөрэммитим, ырыа салаатыгар. Ону бүтэрэн бараммын, ол, ол кэмнэргэ сылдьаммын Аркадий Михайлович Алексеев Дайар сахалар айар бөлөҕөр дьарыктаммытым. Уонна ол кэнтэн Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка үөрэммитим. Ол онно сылдьаммын аны Алексей Васильевич Екатерина Борисовна Егоровтар студияларыгар, Сэргэлээх сулустарыгар сылдьыбытым. Онон опытым элбэх диэххэ сөп. Ырыаҕын бэйэн ырыа бэйэн хуруйаҕын дуо? Бэйэм ырыа хуруйабын уонна бу кэнсиэрим бэйэбин дьоҥҥо көрдөрөөрү, бэйэм үлэбин кытта билиһиннэрээри, бэйэм бу холобура. Кэнсиэрбэр биллэр маннык мелодистар, саха мелодистарын ырыалара, классическай айымньылар да эрэ буолбакка, ону таһынан бэйэм үлэлэрбин эмиэ көрдөрүөхпүн баҕарабын. Дьэ бу айар киһиэҕэр кимнээх эйин кытары кыттыны ылыахтарай? Бэйэбин кытта тэҥҥэ үлэлэһэр оҕолорум, бу уруккуттан бииргэ сылдьыбыт үөлэннээхтэрим Инна Донская Даяна, Айаал Кириллин, Күндэл уонна ыытааччым Аскалон Семенов. Ону таһынан ансамбллар Сэргэлээҕим сулустара кэлиэхтэрэ. Бэйэм үөрэтэр оҕолорум Гагарин аатынан культура киинигэр хормейстерынан үлэлиибин. Онно ол үөрэтэр оҕолорум кыттыыны ылыахтара Орион вокальный ансамбл уонна үҥкүү Золотая осень, Оникс, бу Тетрис уонна Папарам диэн. Рустам Слепцов умнумуннумунна. Бииргэ үлэлиир коллегабын. Сөп. Концертпит бу Гагарин аатынан культура киинигэр культура киинигэр буолар Пушкинская карта үлэлиир. Көрөччүлэргэ бэрдик хотугутук быһааран биэрэххэ өссө. 15-кэ Олунньу 15 күнүгэр киэһэ 6 чаастан Гагарин аатынан культура киинигэр. Аха. Дьэ, ырыа ото билигин эн бу хаҥа сылы көрсө ди, хаҥа сылы көрсө, мыннан кэйэр киэһэҥ онуттан элбэх үлэ бардаҕа ди. Элбэх үлэ бараана. Холобура бу режиссер игин турааччы режиссер игин бар буолтах ди. Холобура атын сиргэ, атын дьону кытта үлэлэһэрим эбитэ буоллар, куттаныам эбитэ буолуо. Мин булаҕына бэйэм холобура бу центрбыт 5 сыла буолар. Мин ону кытта үлэлээбитим эмиэ 5 сыла буолар. Коллегаларбын уруккуттан билэбин. Уонна бэйэм холобура үлэлиир сирбэр, бэйэм үлэлиир тэҥҥэ коллегаларбын кытта ол коллегаларым же миэхэ туруоран биэрэллэр, уот-күөс барыта мааны буолар. Ол иһин хайдах эрэ то долгуйабын, но атын дьону кытта үлэлиирим буолар долгуйум өссө улахан буолуо этэ. Бэйэм бэйэ дьоно буолан тэһин. Эн бэйэн салайар ансамблы хайаҕан салайаҕан ди оҕолорун эмиэ кытталлар кэнсиэргэр кэлиэхтэрэ ди. Дьэ иэйии кыната яха хайдах кэлэрий бырыалар ырыалары эмиэ хуруйабын диэтин бэйэҥ. Ити муза диэн бар ди бириэмэтэ бэйэтэ кэлэр, бэйэтэ билэр. Олох утуйа да саттахпына кэлэр, ону таба тутан олох маннык бириэмэтигэр маннык хуруйдахпына хуруйабын, оһох тоһох көтөн хаалар, умнуллан кэбиһэр онно. Ону олох үчүгэй баай маннык мелодия иҥ кэлэн хаалан, ой, срочно олох түргэнник дии маннык нотнай тэтэрээппэр хуруйабын, эбэтэр олох уксал буллаҕына диктофоҥҥа да ыллаан кэбиһиэхпин сөп. Оннук муза бар. Сөп. Ньургун Боотур бу опера оператыгар бэйэҥ Туйаарыма Куо оруолун толорбутун ол туһунан эмэ кэпсэтиэххэ эрэ. Ити буллаҕына Уус Алдаҥҥа 2010 сыллаахха этэ дуу олоҥхо ыһыаҕа буолбута республиканскай. Онно бу Василий Степанович Парников аан дойдуга маҥнайгы оҕо оператын туруорбута. Ол аабитэр артыыстара барыта оҕолор этэ. Биир да улахан киһи оҕо. Барытын үчүгэй баайтык кастинг ааһан бу холобура да Мин Туйаарыма Куоҕа тиксибитим. Уонна ол оруолум иһин бастакы президент Михаил Николаев кыһыл көмүс медалынан наҕараадалаабыта. Үчүгэй. Олох опера Влади, операны толороҕун. Онто бэйэм үөрэхпинэн опера ырыһытым. Аа, көстөр аха. А так ол кэнсиэрбэр холобура эппитим курдук классическай эрэ айымньылар буолбакка, били нууччалыы таха в ногу со временем буолуохпун баҕарабыллаам дии билин эдэрдии маннык тэтимнээх иин ырыалар эмиэ иһиллиэхтэрэ. Ата бэйэн хайдах ырыалар истэргин ордороҕун? Араһынай. Араһынай. Аркиэн хабааннах буллаа дии. Ханнык поэты сөбүлээн ааҕаҕын, ханнык ырыаччыны ордороҕун? Вот ити эмиэ үчүгэй вопрос. Тоҕо диэтэр кэнсиэрим аһаҕалыныытыгар эмиэ били толкуйдуур буллаам дии ханнык ырыаттан саҕалыыбыный игин диэн да. Онно буллаҕына Алампаны мин сөбүлүүбүн. Алампаны сөбүлүүбүн уонна кини хоһоонугар биир наһаа үчүгэй ырыаны толоробун уруккуттан быһа. Үрүҥ туллу кэрэмэлбэстиир. Тыыннаахтыы. Тыыннаахтыы. Дьэ манна ыллаан иһитиннэриэн да кылгастык биир куплет. Иһитиннэрэн. Истиэххэ. Үрүҥ туллу кэрэмэл бөстүр, Маҥан туллу кэрэ далластыр, Ырастыра эрэ мөлбөртүр, Дойумалыр эрэ толордур. үчүгэйдии, тоҕо үчүгэйэй. Сырдаттан да той. Кадаттаа курдук киһи дууһатыгар чараастык киирэр наһаа да үчүгэй айымньы дии. Онно по секрету эттэххэ диэн буолар да, бу ырыанан кэнсиэрбин хаҕылыктаахпын. Ээ, Үчүгэйдик кырыымпанан иин доҕуһуолланан буоранан саҕалыам диэн буолбута. Хайдах опера истэ барах барды. Опера эрэ буолбатах. Оо, хаһан истибитим операны билиһин опера концертыгар дара сылдьарана кэллэ. Кэлээрин. Онтон дьон музын сэргээбитин эмиэ ыҥырыахха бэйэн доҕотторгор, бу төрөппүттэргэр эмиэ эҕэрдэҕин тиэрдиэм буолаарай? Эйин көрөлөр олор булар буолаата дии. Чугас дьоммор билигин биһигини күөх экранынан көрөр дьоҥҥо барыгыты барыгытыгар дьол саргы аартыга куруутун арыаллыы турдун диэн баҕа санаабын этиэм этэ. Уонна кэнсиэргэ ыҥырыахха ырыа долгунугар уйдаран. Ырыа долгунугар уйдаран диэн бу маҥнайгы айар киэһээбэр олунньу 15 күнүгэр киэһэ 6 чаастан Гагарин аатынан культура кинигэр барыгытын күүтэбин. Наһаа үчүгэй интириэһинэй киэһэ буолуоҕа. Уонна холобура миигин эрдэ истибэтэх, эрдэ көрбөтөх дьоннор мин санаабар бэйэлэригэр хаҥа саҥа аатар ыйыахтара дии саныыбын. Сөп. Айар тутар үлэҥ алгыстаах буоллун, ситиһиилээх күнү баҕарабыт, ыалдьыттаабыккар махтанабыт. Таалыһыаха. Күндү көрөөччүлэр, онон дьэ олунньу 15 күнүгэр Юрий Гагарин аатынан култуура киинигэр киэһэ 6 чаастан сарыада айар киэһэтигэр кэлиҥ, сылдьыҥ бу ылбаҕай ыллам ырыатын кытары бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Сөп ото күндү көрөөччүлэрбит, Хаҥа күн биири түмүктэммитин кэннэ эһиги араас биэриилэри көрүөххүтүн сөп. Онтон эһиги үлэҕитигэр, үөрэххитигэр барар буоллаххытына НВК саха сыһыарытын хачайдаан, куар куоту таҕайаҥҥыт уонна оттон биһигинниин көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниялыын куруук бииргэ буолуҥ. Уонна билигин саха телевидениетыгар Уо Дьулустаан диэн сериал көстө турар. Бу сериал сериал ырыаларынан Кэнсиэр ыытыллыаҕа олунньу 21 күнүгэр киэһэ сэттэ чаастан онно кэлиҥ, сылдьыҥ, ыалдьыттаан диэн ыҥырабыт. Бу күөх экран көстөр QR-коду даҕайаҥҥыт эһиги телеграм-каналга киирин, онно бу манна сериал туһунан кэпсэтиилэр тахсаллар. Биирис тугар биһиги буолбуккутугар махтанабыт. Этэҥҥэ буолун, чэгиэн буолун, чэйдик буолун. Көдьүүстээх, аха, көдьүүстээх, үөрүү көтүөр гыстаах, сэргэх, кэрэ күнү баҕарабыт. Үөрэ көтө сылдьыҥ. Байнадаах буолан көрсөххө дьэри.